Lau Samoa, Lau Samoa, Fa'amu le atua, o ia o lau fa'abae. Ao o mai pua puanga, fa'amal o situ maupea. O te alofa ia te oe lau Samoa, lau Samoa. O whainga tai a oe ona tau sa ilisa tupe mō maliu, whai poiponga, a onga le whanau, ta avale, ho o se whale fōu. Isa! Chahu! Maua lau na kamba! Wa vili ma ngei lewa maua! Kope manguele ka pungia! Kope ni rope maua ngei! A whio mai nei loe le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe wavi. Oi le! Ah! Saka kau le whainga ruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Lo whanoi mai o lo a fia i ngase le tino. Mātou to talo le atua, ia lau malu lau fio i lato mawhatianga ti ngā. Ala mātou to talo le atua, ia vea pea, ngā luenga alim te mai tai fo mai, ma so se tau la sea. Tau wala mai elo mana wha malo lo, ia i lato mo lato mawhatianga le atua lo mātou ta mā. Wha manuia le tāpua i ngā lo tunu. O le mātou to talo lea, ia la lava Yesu Keriso, o mātou le mo le mātou whaolo. Amen. O te whasisilatu ua tō mteria nei tō manga whono au whai tū la whono. E ene manatu o le a tau toia, ta seunga o le wawsa o tupu ma le mta vai, whai le lea, na i sari whaavale. Ua o leo whaalepa le fua o le pale ma le wholau. O leo o tau le ai o le penga. Ma ua ngangana foi wha a fua loma, le so tau tai o le peau ma le tai. O sām whai ngāl mauta nei, o pa ia lava e le to e vea, e tū mau e o i whawawau. Tātou te whawhoi pēr vi inga i le atua, o no lona alofa ma lona anga le lei. O whai lea mata ia lawaa, i lo tātou urufafo ma le urufale. A lona whoi mata i sau, e a fua mai le me oso e eile la, se ia o le me ngoto eile la. I le tūlangalo ia o te whaatalofa, Whātu rima tuai nei tai o fau, i toi tau o fia ai o le parimene, a wāre whawawina o le tātou ngā ruenga. Le fio lau fionga le sui parimia ma le kapeneta, la pia foi fionga i minsta lango. Fio lau fionga le sui tai le tua ngai ma sui mamalu uma le parimene, ma lor soi fua manuia. Le whafonga tapo i mai sa moa i un tūlanga whalangia, e whaatalo whaatu lau parimene nei tai o fau. Tapo inga whaurunga o tanga ruenga, whala tonga tu maoti le tātou malo, whai on tātou whatasi nei tai au, malo le usu, whaftai mo o unanga whaauau, e langolong suai le malo ma le parimene. Nei aso ma le al whaivo le tātou maota, ia tafafunga i le atua, le whaalele ngā furu, e mati ai le tātou ngā ruenga. Manuia le usu ngā whono, o lau whionga sui parimia ma le kapeneta, Manuia foi usu ngā whono, ai tū malo uma e fia o le atunu. Manuia foi lau whaafongfong tāpo i mai Samoa. Tui nātu pepa. Mua, pepa le pale mene lua whelu sutolu, numera se lau whaasfutasi, li poti whaletau sanga tanga luenga fsota inga mwhamtalanga teknolosi,
mo le tausaga faletupe lua felusu tasi lua felusu lua ma le faaloalo lo fionga. Ngā wenga o le aso taun malo. Pe tauina o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o tauina o tupe whaopopo numero tasi, lua o tolu, fe lafo inga whaauau i lunga o le whaitaunga whaalua, aso lona lua. E tolpo fe lafo inga le fia nafi o lo saunoa le susfono, mo nganga i fo maunga numero tasi. Ia o le avanoa nei mo lau fionga sui mamalu, e whao wailau saunoanga. Tūnai mai sui mamalu. E toi whaftai atu I lau fionga le whonga le whono mo le avanoa le nei usu ngā whono mai salawhai. Tu malonga ngai whomaunga numera mo mua. Ia e toi whaatalo whaatafo I le nei tai au. Le pa ia mawalunga o le maota. I lau fionga le sui palamia. Pasenga o minsta o le kapeneta. Ia e whapena fo'i I minsta lango. Ia, taliu mai le nei tū le mātou sui taitai ia masui mamalu lava o le palamene o le atunu. Whatalo whātu I le tapo inga whaululunga o mtanga luenga ma whaalapo tonga tu ma oti al malo I la tohu o lo whapenao na tua iai. Ia le malo I soose, whiau ma soose ngā luenga ma tātā ese o le malo I lea mtanga luenga ma lea mtanga luenga. Le whaalapo tonga ma le whaalapo tonga malo ngā lulue. Ia whatalo whapitoa le tapua inga Samoa. Mai o na ao sa iyo o yo na iu. Ai meise o le tapua inga ma le nofo talo. Ale au whainga aluenga titofia le atua. O le ale toi o iei sai whaamatalanga o le tuli o le taimi. Tewa uma le taimi ai o lo o iei nai mea e fia whaapopo I le launga I lea soa nafi. O lea o le a ta oto ai o le upulava to ina ma le atunuu. Samoa wo uma na tofi. O pa ia mai le babau o le wha babau Pe o iei se leo pe le ai. Ia e le toi to e sea se iotau. O pa ia mamamalo o Samoa o maea ona whaata oto. Ia ai whaapitoa se whaatalofa I le whaafonga mai a se o itu malo pele ngā ngai fo maunga no mela mua. Malo le tāpua, pāwhitai te talo. Ai meise le au whainga luenga pa ia le atua. Ia masalo nā sa maea o na tuina atu. I le aso na nafi nisi o maenga sa fia talanoa. Ia ile sui e ala I le tualalo ma le whaamanatu mai. Asia ui tu malo. Pe ila o na leu te manatua pe e umale whaamatalanga I le aso na nafi o te talo atu. I tūlanga fo I o se si itanga o le au whainga alwenga le malo o lo ngapatia. Ua whaifo I si umi I le ona o mafuanga o lea ua fulisa ia tatu wawanoa pe fo na ta abatu le aso na nafi. Ai meise o officers, senior officers or principal officers manga nale vaenga fo lea atau amata. Ia o le talo nai pe ona tuina atu I le aso na nafi. Ai o te fia te talo mua I mea sio I tu malo I tūlanga o loo pe ona awatu e lava ina le o a fia I te tala o le whaapopo le tupe I nisi matanga luenga. Ia ai e tuua tupea whai mai fole upu o le tui e te tala ina mai. Lau fionga I le minstao. Ngā luenga te tele al tātou malo. Lau fionga olo. Fia ila soa nafi le teimi o le ipiti na maua le awa noa e. Taltan noa I me le fionga le minstama. Whaasoa fo inisio. Whaftai a le whaamanatu mai o e talwai nei ana. Solo aile. I o le vao sa fotu mamanase.
Se tasi leo mea ua ula unga whaafia ai na ua maua mai le tala. Wa lewa na ia hele tupe 10 miliona tālanga mai le World Bank. Mō le ngā luenga lea i le wao manase msa fotu le tolo solo. O se popo lenga tele na o loo nonofo ma loo itu ma loo. Ai maise, le kaimi o le babe ao pe ao o ngenga ki munga makangakanga le palapala. Kasi se ala e sau i lunga. Pafkaya is kamali yo le si i mangase. Kai ko ki pili malanga masingi. Kau ma fai akwe ave ese inga ia kilia le ngā solo mai o pasi mai o ia sau fale a lupo e kuli mai le ba al kai au. Whamol mole o ke kalikongu o oe o le ming sky e a kulou e o upuku sa sao e ke maualo kaimi mai ke vai mo e va ai le kumalo ma le kumalo e ka kalo aku pe mawhai o ngā speed up po le ase kulanga o ka aki ai le ngā luenga lea mo sio kumalo lai whaafonga mai ngā ukalangoa fo i ko inga ma kuanga po ke vidi ako lai whaile lako e banga ma ko kalkalangoa fa mai koe wha mangaku whakulenga ma ko kalangoa man mingiska o laua sila ia o ke leilua kongo a kongo la e saungoa malama mai inga i ko inga le ka akianga laua iai ai iai le popo lenga inga o se oki ngaka ai maua se pasi e makuale ai a se va ku kele le kolokolo fa pele awala skama i va sami le se me alofanga peka e se kavale so o le kakalo le amale nganga fa alo i lau fionga le minska e o le si vaenga e fia o le whaamole mole, nganga whaamanga kuaku, pe maka e maua singa sosoangi, wa pōngi sā umale mako ngu upea o ngā pō, wa kele ngā pepe umamoli o le awala, i pōvu i le awala kele. Kua pōngi sā lama. Po whea e bawe ngā maua i se sosoangi, po le mea whakalikari kako polo keki vo le se i maua aku se kupe, pe le fie malama. Po fea me maua le sosoangi pa whape o lo a fia ia le koe whainga o ngā luenga ia le kako polo keki lea ia lea e le i maua se kupe e wha ngā solo ai ia le kako polo keki lea inga ia wha mole. E le ngā kai lea wha mole lau fionga ni minska ia olo ka kia pea ka sanga wa whaisi umi mo le vai o se o mako nguu le piko maile i mangase ngai pe nga sila fia o le nguu o kulisi pia maua le vai mama wa le ba kule kalo sanga i lisi vaenga sa ia i mua i le au whainga luenga ia ai o ke kalikongo ua kaula laka hifo i eise wha ai unga lau o fionga wha pele wha au lulunga o mkanga luenga ma mkanga luenga alo whangia ia kalo sanga ale ngei kumalo ia e awakupea ewi o ngā ua umanga ngā whaailoa ma whaape ngā foi o ngā ka ua i saungoa ngā ngisi sui ma mai aku ia ai o mea o loo kualalo mai lo kumalo ni kako ba lele fo ilea e awakupea le sa o loo kumalo langa lai whaafonga mai lo mo o mia pe lava ewi lava fo inga ua saungoa anga ngā filming ska o lae wa kaungo fie mai pa se wa kele va alele mai I ma o la langi le la ui mai fea nga ai pe o le ngau ka inga lava o singei maka o singei kumalo e ka kau lava o nga yeise va alele asio ka ko lava kungu ai mai se la kaimi kai pe o le kaimi le nga kuanga ia ku le kaunga ka o pa se nga iai pule ai lava ka ko le feku unga inga wanga yele kaimi e kako va lele lo ke manga kuanga ye kako pa se balu se lau na kolo polisia so leongo se lau se e ye isi aki nga e maua mai ye mea e fa kumu ai ia fa mama a venga mo si o kako a kungu i kaimi fa inka ia e mai se I kaimi o fa la belave ia e fa penga nga ku wa kupea e le polo inga e le fa malo sia
ai o le hanganga o le kauangau ma le aluaku i lalo. Ia whamai o le kakalo file mu. E li liu e se ai le ika pe a whai o ika seisi le whai aku so o ingei mea. Ia ai le mawhainga ku ua. Langa o lae e au ngangi mai ei ngai ku malo. Ia kai peia o ka lea kaku si la fia uma. Pei foi la mo se whakai ka inga o ka ika. Ele mai ka ika e seisi a kongol palmengi ngei nga mai ka ika si o kai ku malo. Inga ia a waku pea o lako manga onga. Pe whai whaafia. A lau whalonga mai o leo ke whai ele whaakongungu a lako nga mai au e whaaleo i la lako manga onga. Ia ka sila ngā kulanga o lo o kawangau pea. Ku upea i ka whakafa o le malo. O le makau ku malo. O sei ku malo e se le mapo o le pūlenga ko inga. E le iso ka fia poko pe ka ke fia laku fia whai iso ka malama lama. Pa wala le ku malo a whongol makau komiki. Komiki le sfulu lima le ka ika i el whai puli. E sau whai ai ma whaululunga o le makau. Ngongofo mai ai i kua aku al komiki. A whaalongo mai lo se mea le whakaui. O ingae a mai e lako kua lalo. Whaalongo mai o kou. Whapea. E ngofo i lalo e a mai le whaukuanga. Inga ia awange i aingi whewesia. Inga mangi a ma malama lama e o pūlea le makongu. I mea ia o lo o mo o mia le makongu. Se i whai a sau kala i le. I le kako polo keki fo i lea. Ia ua umanga ukalangoa iai a waku fo i ia whainga whaavae lenga a mai le mkanga luenga a o malanga le mingska. Lenga umia le keimi ngā fio le mingska i langa sa ilinga ngase. Whai mea uma. Whainga whaavae ngā a waku uska ia mea uma. Ia ai ke ua fo i mai le mingska. O le mea mali e fo i mai le mingska. Wa le manga umanga ka alu whai mea sa mo omia. Ma le skalan mako. Ia e foi melhor minska a mai langa kusi. O koe oso le waa walu sabai. Le kusi langa a mai minska. Pa wangan mea le iuska ia le mako mkangalo. O le mako i kumalo. O le whaakongunga le fionga le minska. Kuli mai au ki koe alu wa le minska. O walu whaalua. Mai mau pe anga ngofo mai i le fionga le minska. O whea kulau fionga. Ia boka koe o mai. Lau kusi ngā wako. Wha malulu ako. Ele kalia i koe inga. Wa uma fo ia wa ngang e le kali ko inga onga e ese kai pia nga sa ngangi se o suianga ese uma faingangu ese faingangu ala kala va me ke alwe faile minska baliela nga fionga kalia uma peke HRPP peke fast po kaukua mea nga masangele le kuma longi ole malo lava kulai mai o le kako malo ngā kako waupongi. Ngai lama o ke abaku i le kianga o le mako pu malo e le loa. E amai la le whakongunga le mingska o laku amai ko inga alwe whai ai. O le wa umanga whai le finga ngalo ngō. Wa umanga le skala i a sui wa le ai ma se kongu lava le whai pūlenga whai. Wa o malamalama fo i o lako. E once decide ia ko inga ngei e whai ale nguu, wa lau ke malama le leika ngaka umai wa kofi. O le ngā, whai ai, wha mole. E le koe suhia al kako, ai a whai ele ai, wha kai ke lea, ki nganga maki kiwa sabai, wa maasangi i le makiwa, maasangi le kangi lima, kau ke le fia whai milionga. Ai pau le mea mga oai, e le fia pūlea mai e seisi, ko kongo le kumalo nga o fa makala inga ia malama ma i ko kongo lo kumalo e o le fainga ka ia ngo fa yeskongo nga o fa pe o fa pule kai fongo no ele ai se malo si o fa pule i e mau ke kala ngoa so ala pule fa malama ia pe o meanga le ke ka ma fa ye fa makala ku le kulanga ma ko kumalo ia o le ala nga okay pe o ngā whaafonga lea so ngā whila o kauma whai aku i vaenga ese ngā o karasanga le soifua malolo inga, karasanga i ova kaimi, o karasanga i alauni, karasanga i whaakumu awa ngoa o lea makanga luenga, ma lea makanga luenga,
Ia ai Fiona Fong Talai. Ia, malie le sui mamalu, se tu atu le avanoe le whiongal minsta. Ia tu le melo whiongal minsta whato anga whainga whainga. Tulai fo I maleava ma le whaala o tere ni tai au fau. A talo whaatu le paia ma le malu mota. Ka pe fo le whaafonga tāpo I mai si tātu atanu. Le wautu lai ono le taupu lea wa o I e sao noa ngā sui mamalu. Na tulava le va e ala fala oto I le va whawhenga iai o le pulenga ali inwhai pule. Ma le tatou malo. Langa o le whalongolongo umai tu malo o le atunuu. Whalongolongo mai le pule mamalu ali inwhai pule. I le tau mwhai atu al whai ngā malo. I le tatou poloketi le nei. Tulau sa moa, e le aise anganga al whai ngā malo e pū lea atu. E le tatou whai ngā malo. Le pule mamalu, a li inwhai pule. I to tonu le pulenga masani. E te tau ana whamanino le tūlanga le nā. Langa lele o fio mai, le fionga le ministaia, ia le tusi. Na momoli atu I lau a fionga I le. Te mai te whai pule. Au le tū le popole el taufi. Ina nei mai tau mai sa moa I tū maanga tūlau lava, whai malo toa, o ngā ngai whamaunga tasi rua tolu le ainga. Ina nei me ane ua iaile a nganga whapea, ua whatonu atu ele, me tanga aluenga, ia malewhai ngā malo tatonu. Ai a whatatia lotu langa upu whai o malo, malewhai ngā malo, male pulenga le malo I mata upu e momoli atu le tatonu. Ia ona furi sai le o le tofa, male whautautanga le me toa iai, le nofo le lei male whasotai, ina ia manuia le no. O te malama le lei tūlanga lo iai whainga whaavai ma mei tono le no. Ai a watu la whautuanga le tato whainga malo, I se ati na e wa manatu le malo e te tau na whai, a iai le tūlanga le o le whaapea mai e le talia. O le upu le nā langa o le whaafonga le tunu. O le whaafonga fo I le pa ia malama malo, o isi tu malo. O le tau ma whai nei e fo ia whainga whaavai ia e wa mori atu. A watu role tu o lalo na tanga luenga ma le minista, ma le komiti le tau whaafoefo, o nto whaamalie leo le, whautautanga I nuu mai tu malo. E pau leo le awala, e alua I luma le ploketi nei. O lau le tu o lalo. O le tato o e whauwhaatasi, le aunga ina ia tau nuu le ploketi. Awa o aia inga ma whainga whaavai e mo moli atu le malo, ma le minista. Launga tasia. Ia muri ta ia. Awane ia se me tasi, e whai ale loto, tu lou lava. Whai lava le finangalo le tu malo, ia me finangalo iai. E winga le ploketi. A le whaololo maau na lau fionga le mai te whai pule. O lau a fionga le fofonga le tu malo, wafa whenga iai o le fio atu mtanga luenga mani minsta. Musu I tato to ina. E le angar whaatau matatao, ia peto e tu lai mai e whai nisi tu langa e tupu ai ni whete na inga tātou te le manaumi. Al whaololo maule watu na heto te sirfia lele ungo le tātou whainga balot. Na tu whau lava le whai unga e whai le tātou nu. Ale manu manunga, ia e nei meane ua whapito manu I atasi. Ina ia furi sai, ma ia pā leni le whasoa. O le nganga lewo manatu langa lai whape mai, ia ave ko milionga pāko le manga oai. E leo le anganga le nā. E leo le anganga le nā le mori atu a le au tū ma le wha moe. I au tō walo whangia le mea launga ta sia o mai tātou I tū malo. Ina I haru I ruma le tātou wha moe. Ati na e le tātou nu isa watu. Peo si au tō e fsosani atu le lau fionga le. Pung whetela ina I manino mwha mamama le atu langa. Ia, whawhitai, malo fo I sao noe lau whionga le minsta, tono leo whapungfonga me fo I sui mamalu. Ia, sa tau whai atu I lava se whautuanga nu fua. O no lo iei lava ala o mea e whatino tatu nuu ma fioanga. Ia, me se fo ele o nofo mai le fionga le minsta e ana tusi lewa, ta ua sui mamalu. Ia, lo iei a wala e fo iei whawhitau li o. Iei leo se whawhitau I telefo, mea lava stutu na ili. Tō wha ma le whautanga ma le moe. Ia, mau aere file mua ale nganga le malo. Ia leo forsia le fionga le minsta.
Ia tu le melo fianga fa mai melo sa no mai alo temi. Whaftai le whaula vea le whionga minsta, whaftai awa tu lai mai la auli. Lai whawhonga mai lo utu malo o lea o te whaamatala ia le. Pei whiona o whai atu, o le whai unga lo utu malo, e kakau o ngā o usika ia. Pe a ua uma o ngā ave e le whaukuanga ngā a mai loa le mea lea uoso le waa o walu sa vai, ko o le kosi ko i ngā panga lea. Tei masa me o kupul mako kumalo, pei o ngā o whai loa aku. Ese le uskai, ese le whaingofie, ese le lango lango. Lei masa me o kupul mako kumalo. Ai paule me lengo o fie whaeloa aku, o le komiki ngā kofi ko inga. Kasi ale sui ngā malie ko inga, o le a se ese le whaululunga o le mako nguu. Mai kongo le komiki, ai waku le sui ko kasi. Le sui lea ngā kamo e le paloka, i ko kongo. A le komiki ako wa mga le skala. Ele i mawhai o ngā usau fo i male polo ai. Whai aku mai mapanga ngofo mai i le whionga minska, whai o lo o fia whailoa i mai lo i kuma lo. I lau a whionga minska ma lau mkanga wenga. O lea ngā o ngā o kau mawhai e wha makala aku le mea o kupu. Ai leise me whakau ke. Malie le sui mamalu, o lea ua maa ua lo whina ngalo. O na o lea wha solo le tātou taimi man tātou ngaluanga. Ia lea ua maa ua lo whina ngalo le fo whafungatu le malo. Ia le tele a me sa no mena tino lava lo tu i fale mal mtanga luenga mal minsta al fa sa ino tatu temi lo fionga sui mat le tal no toi Whaftai lau whionga, le se tūlanga e whatau te e le whatanunga lau whionga na fua. Ia au ke le lo foi po le ase se leanga o leo ke pia wha malamalama. Inga ia malamalama le mauka le kūlanga o lo kuma lo awale lei lau se ese. Ia o le a whaai wakonga o le kele ionga i me ionga u whikalanga ai. Ia ai panga lea. O la au whaai umai lai le whionga le minstao, tamaitai minstao tupe. Moli le whaamalo man whaakai lo whionga le minska. Whaapea le makanga luenga. I le saungia fo i o le kako. Kalo le kupe whaapopo mua mua. E pei o ngā o peange i kongo le mauka, mau kako whelafo la fua iai. Ngā o fia ai le kau whaai ui unga o lau fōla sanga. I le whaakakia mainga. I le kausa le whaai unga o le kako fongo le kausanga kia ngei. Ngā whaai ui ui lau saunguanga. E le se me popole ai. O lo o solonga le lei i al kamau a inga. O si o kako akungu. O koe whaanga e kia ki li lo fia le asonga. Inga ua koe kula i lau o fionga le kamai kai mingska. E whaafoi ia ni saunguanga se kasi po i o suinga whaapea. Ia pe wale lawangi kupe pe se mea whaape ngā pe a o manga kua le lei. Ma kua uwaluanga ngafi malo o fia. Awa o lea lawai e iei ia whaafesili le kele o saunguanga ka ngaka ka ki whaalongolongo iei. Ka ki sa vali ama ka whaalongolongo ma ka mai kau. Whaafe kai kelea. O lo o mau kūle ka mau ainga o le kungu. Mea umala ianga o kalangoa kua iang ngafi. Whaapopo kua i mangai me le kaiaonge. O le kakalo ale ngei sui e ala i whaukuanga lo kumalo. A whai o lea i mau kū ma le lei ma mapol ka mau ainga o Samoa. Ai se a mea wale whaakumua i avangoa. Ai se a mea wale kokongi ai o wakaimi. Ai se a le mea wale... Wale mai ele kako milionga le al kako valu se la mua mua. Malu ua umana taua ia vai nga umai au saunoanga. Ia e wha umamea saunoanga o mai alu te. Ia ole angangal ngā. Ai wha maku o mai pe a whai. Ai se inga lulue wa wale wa koa ia. Wale o ko iengi ngā lue nga o whai. Wale se kupe ko kongi ia ofisa e kolu. Le se kupe ko kongi ai. O lewa ngofo. Le wale loe mako po lali si mea la asanga. O ngā o le fo i le o iroa. Pe la vea mā kou le ua whaalongo li se o vāenga wa wakula kou kusi. Ia au lo ku fesili pēa pe i se mā kou kupe pe le ai. E le i wha. Wa whai o mā mea ngā mga o il makanga luenga. Wha pe ngā wha ngā o okul makanga luenga kalangoa malangu i prioritizing o mea ave ele wha mua polo keki. Pe o le kakalo ngā ngai ku mā lo. E kakalo a whai wa labal ka mau a inga. Wha soa mai. Wa kaunga ka ke le soifuanga. Ia,
Whaakai lau fionga, walawa ia kala, ia ai o le kakalo ma le ai oilenga, inga ia whaapengao ngā whaamaku umaia singa mea, se I kali ai le ia ngai kangaka, o lo ku fesili mai, ia po oa fea ea, o le se mea kua iai, ma le nganga whaaloalo lau fionga whaakai mo lo ua wangoa. Ia, whaafitai, o le ua whaamai mai sau noanga, a le sui mamaru, i se tūna mai lau fionga le sui palmia. Tūla iatu ma le awa tau ai, lau fionga le fufitalai, ia me se fu I le o pa ia ma le mawurunga o le palimeni le nei tai au, toi tala whatu le nei tai au, ia me se fu I le alfa I mai manu, whanunga le lei, ia wā fu I pui puinga le atua, pe ona anga ia lau fionga nei tai au, ma tamua lona vinga, ia fia fona whaapi atu le tūlanga lea. O tula yatu ona o le mata upu lava lea I tangata whaingaruenga le tātou malo. O tele fo I sui wa tulei saunoa I le tūlanga lea wa tatau ona whaise si tanga. O tutongi mo le au whaingaruenga le malo. O lo o whapea fo I ona au mailua ai ma lesi vaenga. Wa taofi a vanoa o tangata whaingaruenga le malo. Lau fionga le whongfitalai. E o te fia tautala le vaenga lea, ona pei ona tuina mai e le sui mai samatau ma whale latai, ia me se foi a vai maunga mua mua, ia lea foi na tu lei sauno, ia le sui mai nganga I foi maunga mua mua, ia e ao na tuina atu se whamatalanga, ona lea wa o mai, o le ini alauni, o le ini pasene, o le ini tului, ia me se fo ni ponesi al pisasi o le sina vaenga o le fo na sauno le sui mai nganga maunga nganga I fo maunga mua ia ona I upu lava na ta ua e tau folo ta fo I ma ia I fo I ngona e ono langa nga ia o fa pe mai ona I tamaiti wa I umai universite mo la to failonga ia o mai wa na o le valiano I nei, na o le nofo atu, ia ae woi. Ia o nei upu ia te ele tūlanga fo I le e ono pe fo le fa ai ngā ai le langona fo I onisio lo whaafonga mai I le saunoanga. Le upu a leo le valiano I o te leiro po se upu Samoa. Ia au whauinga, ia peo se e o mai foi lele dei tamaiti mai fafo ia na o le pulo o la tomata pe o te fatu sa se tamaiti o lei e aile askuli me le tamaiti ia ala na le CEO le tamaiti le san me o maua ata fa u ngala le context po le tu ina mai o saunanga e fai asi na onga le fa fonga mai a me se fe o le fa fonga mai le o fainga luenga malu o malo e ala na fa matalatu nei meia ina ia no fosila fia ma manino fo I le tatou palemene le mafu anga nei mea mo le sila fia o le vaenga le o tangata whainga luenga le malo o I lea o lo ave fo I le wha mafa o leo te tala no atu ona o le vaenga o lo ngafa ma le fionga le te maitai palemia ona o au leo o tau ave le vaenga le teminei ia a leo te malama le le tūlanga o I le si vaenga o lo ave I le wha mua le te maitai palemia ina ia whetau I tūlanga e whaata oto mai ai le vaenga leo lau whainga luenga al malo o lo sila tuto al malo I vaenga I o lau whainga luenga ona o le tāua o le lei ia e meise fo I al sao o le tūlanga e wha tūlanga I lau whainga luenga al malo mo le fuafua ina leo tupe maua a me se foi tupe o lo faalu e malo e tutongi o lau whainga luenga. O le upumoni lava o lau whainga luenga le malo e vai ma lima iai le tato malo. A me si ana fuafuanga e whai e whaata ua tangata whainga luenga ono e la tau o lo fautua ina le malo o lo fautua ina le malo i ana whaiung whai ia ua se manuia o lo tātou atinu. E te tau la o na manino le lei le malo I le whaatau tonga. O le tūlanga uma o lo iai le fuafuanga uma le au whainga ruenga
o lo whaingaluenga ia alo ma whanau o le atinu, ia me se fo ia tamali i ma puna o lo whapena o na whaatinoina le au o nanga i le tātou malo, e le whaatau o ngā vale fo i le malo i le wainga o le au whaingaluenga, a e au i na manino, ia e tōlanga uma o lo iai pe o na silafia, ia o le nai tū, ma le nei tū, o tātou uma lava o le au whaingaluenga le malo, tātou uma lava o ni au auna. A maua so tō tongi o se mātou tongi, a mei se fo se tō tongi lau whaingaluenga. Ia, nao sina mea, e tali masine ai le au aunanga. Ai a maua sina overtime, a maua sina alauni, ia po se malanga fui fafo. Ia, fafitai. Ai o tātou umalava, o lea na tātou mai tau te au auna. Whaatasi ai male malo, ia maua se manuia o lo tātou atunu. O le nei fuafuanga le malo, e leo a fia ia SOEs, ia po o whaalaputonga tu mo oti le malo, o patino lava i matanga luenga, o lo ilalo le vavainga le pisasi. E fia tu inatu nei whainu mera ia, e fsoswani fo sitala e fia whaiatu. Ngo le sira fia, o le valus 10% o tupe whaalu o le tātou malo, ia po tātou le total expenditure i le paketi lua o lua, ma le lua tolu, o tangata whaingaluenga e valus 10%. Valus 10%, e leo se tupe laititi. E le whaatatianga mai o le tausanga lua, o le tala whaatau le tupe i le tausanga lua o lua, ma le lua o lua tolu. Na whaamauina ai le si tia o le au whainga o tangata whaingaluenga, ale malo e tusa ma le sfuru ma le tasi tesi ma le lua pasene. O si i ai le au whai o tangata whaingaluenga, mai le tūlanga sa i ai le tausanga te nei o le silipe ai se a. O le si tangala lea o le whaitawina o tangata o whai o si tia a le au whaingaluenga le malo, wa fia ai le tūlanga o le paketi. A whaali liu tupe, le si tia lea o tangata whaingaluenga, ona maua i lea o le 2% o le tupe whaopopo i lunga tala whaatau o le tupe, longa winga, 2% o whaopopo i lunga o le paketi, e whaamalia ai le sultasi lea o le whaopoponga o tangata whaingaluenga le malo. O na manatu lea o le malo, o te tau o na toe vavaai, ma toe whaia se ilo i longa, ia po se review o le au whaingaluenga a le malo ina ia e fua i luma, ia iei se vaai ma mau. Ma ia a inga ma whesortai ia paketi, ia po tupe fuafua fo i ale malo, ma le whaatulanga ina o ngā luenga, ma tu tongi o le au whainga luenga ale malo. Ia whetau i fo i le tagata, ngolona tūlanga, mono tiu te tau ave, ia meise fo i ngolona ngā vaa. Ma le tutongi o lona ia mawaina, o mea uma ia lela alu tutono le review. Ia toe asiasi le isi vaenga lea peo na saunoa fo inisi o sui. O awa noa mo i la tōu wa i umai ma whailonga. Universite po graduates, ona ele iai lava se tupe whaatatau pena whaanganga mo i la tōu i paketi o mawai. Ele tele o tausanga o mawai. Ia, o le tāua le o le review. O lo toe ilo fo i tupe whaanganga. Lau whianga whamastalai, mo sa wanoa. Maria le sui mamalu se mai apele forsanga le taitai o le malo nei vai taimi i ona tuatula le wanoa pe a isi sui fia. Fa mai pesa no lau whianga supane. O lo toe ilo fo i tupe e whaanganga e le malo i lalo ana tupe whaatatau. Ia e whaalu i tutongi o le au whaingaluenga. E vava ai fo i le ilo i longa o to mai o the current skill base le anga vaa lo i eita ngata whaingaluenga le malo i nei. Ia e meise o le anga vaa po le to mai e te tauna ave i ele wha mua le malo i le fuafua ina lea o na skolasipi ia e meise fo i nisi o wha monianga. O le au inatu lea o alo ma whanau ia o onga ia po tūlanga wha pena. E tauna iese long-term skill priority, e tauna sila i eile le pisasi, meise le malo, mo le au inatu alo mwhanau ia o ngai fafo. O le
lo iai le fuafuanga a mai ale review ia ona tulai mai lea o se workforce plan. Te tau lava na iai se fuafuanga mau le tatu malo e 5 taʻitaʻina ai le faafaigaluegaʻiga o tagata a le malo. Ai mai se lona faatulagana i tulaga o totogi ia mai se foʻi o isi mea e o faatasi ma totogi ia pei o incentives ia po o polokalame ia e faaosofia ai le lagona fiafaigaluega o le tagata e pei o skolasipi ia o livi ia maso malolo o mea uma faapena ia e ese le tāua e tauna silasila totoa ia i le pisasi ma le tatou malo. O lesi foi tulaga tāua o le vaaia le malo i le aufaigaluega le malo e te tau foi ona tinaʻe o latou tomai ia ua neʻi gata ina ua foʻi mai fafo ia na saurola ia faigaluega ae ao i le malo ona falau i tele le tomai ia agaʻi atu i fafo i semina o loo iai foʻi short term scholarships ia po scholarship i foʻi e taʻimasina taʻilua vaiaso taʻitolu masina o loo auina pe i fafo tatou tagata le taimi nei na ia aʻoaʻoina ma siʻisiʻi pe i luga le tulaga o le tomai ia ua neʻi gata. Ia i le sisui na sauno mai fai mai wa. O kia o alfong fatalai o leo tu whanoi atu i leo fia. Ia, o le manatu la mai. O le pei e fōringa mai o leo tali le fia. Ia, pei e fo le fai sa. Atu la unga. O le manatu fo no foa. O nga o fai si tele o la unga. Wa fia i mei o tongi ma alauni ma. Pei o manatu na o atu atu eleva no te tai o le malo. Le ia fa manino langa i kele ala unga le mele. Ia sa o manatu a fo le tati se itali le malo se taimi. Ia o mai tau atu le lava la unga mai. Pei le nganga le o manatu ai. Tu pele ava noa i le sui pare mia. O lo o vai le malo ne taimi. Se i fa ma oti mai vai nga ia mesel mele fa mai wo freeze alauni ma meu me fa penga. Ia nga le fa fonga le tu. Pa le meu to me fa lo fionga. Ona ne i mai al sa no nga fa mamla ma le fionga sui pare mia. Ia ela nga pisi mita o pele o e ri o tau i la fa mamla ma. O me foi sa no ia. Ia le aka ke mamla mo mai ni me fo ho fa. Esa o la sa. Ia nei wala o isi me ia na ke lo isi me ka ua ia ri sa no atu. Ngai umala sa no nga ere pa ia ia ko ku la i foi la ia. Isi stai ko fa mamla mo ho isi me. Madi e pe o tau sanga ma fa lalo. Madi mai lo su ma su te tai le tu ngai. O le lava fa foi atu no foa i le tato fono. O le mai tau fo no foa. O te le asui wala ngalanga me ia o le pisasi o freeze ia wa e o alauni e le se me tau o fia le fa fonga ia mtanga luenga al malo ma le tunu e tau foi la o le foa o le o tu o le vanoa i le sui par mia se io o ala lan sa no ngai me langa o fai a si te lo su sa no ia ai o le foi le sui par mia to fa e o ni to o ia pe o te me malo fa pena tu nai ai o no ngaluenga no foa langa le fa fonga e mese le malo o le aufenga luenga le malo e mese le tunu e to mau mai le nganga no foa le lava fa foi atu ina ia pale ni me uma ia la aufenga le super mia e mane fo le oto le wa po pai la sa no nga le review mo le no mana ia ai te tanto foi o ti taste mai si menga ia la fo tu lava e la aufenga mal capineta ta fa na al capineta ia o manatu bol fa fonga angal mo tale pe tau tu lai mai su te tai ia ole nga pe ole wa mau atu ia ole o si to ale to matai palmia man kapena ina i to review ato i to tongi me va pena mole nga i luma ia ien mana tu pena i lo fionga le so net nga lo fionga su palmia o lava ma to fo lo taimi e to tu atu le malo pe ama ai sa no nga su malo palmene Lo fionga fo talai pe mo sa no lo fionga man no fa sa no lo taimi se tu lai mai le ngam tu ale aftai lo fionga al fong talai o le tu fo ele o le o fia tu la ia tuai ona e fo linga mai o le o tali le fionga ile soi palmia e ui o le alanga o le e fia fa ku foi se mta o pol mako ia va nga nge kokoro e wo mta u sa ia lo fionga al fong talai lo fa to nunga fa aftai io ia le foi fa mai le fionga soi palmia manatu na ia na pa ia si va nga le pisasi
ia maalauni ma me ia le atoanga ia se taimi o lau fionga ma le malo kapeneta ia la fo mai sa o le nofo toru la tu mai o ia se taimi ia ma le nga fa lo lau fionga tu le mero fionga sui pa me Whaftai tele lau fionga le fong fitalai. A tonu e leise a whaina pe a watu rola utali ma o tili nei teimi. E whai fwin tau toi launga mai ai. Nā nere fo telo e toi maua le sia ua wanoa. Ai o le popolenga o na ua anga i uma saunoanga le tūlanga lea. Langa e peo na whai atu. E o se tūlanga fo i lele e wha ai ngā ila ngono tangata. Ai le leia na tu watu. E whai ana o toi na tāwhi a toi wha o se teimi. Ai te tau peo na sila fia ma le nofo malama i le tāua o le tūlanga lea. O lau popo lenga le nā, ai on sai mai, e le tui umi sa o whamatalanga. O leo wa manino uma tūlanga peo nā ngā i eisa unoanga. O le tō whāwa e le tātou malo, na ia wawa ai tu toa i le tāua. Peo na o whai atu, o le lei ma le sao, o se fuafuanga, o le manuia fo i leo le anga i luma o le wha moe i tangata whainga luenga al malo. O sa ta ua le tūlanga le o tutongi. O tutongi whapea wa tauna sii le tutongi. Peo le mea whuina wa watu se whamatalanga. O na sau whanongo lava. Pe iai lava se saunuanga e a whea se mafuanga te tau. Pe tala whea ngai fhoi. E whaavai aile si tanga leo lo o tau saunoina. Pau lava le mafuanga na o whaalongo tu iai, ona o tango tā le soifuanga. Ia o atunga lunga ia, o leo wa tatuanga i nei i tangata whainga luenga le malo. Ai lei ma sesi nā whea tangata whainga luenga a whaala poputonga ma kampani tu mo oti. Whawhea la tau. E le si e le malo tangata whainga luenga. Ai toso tangata whainga luenga kampani. Ma whaala poputonga tu mo oti. Whaamalo lua tua le tūlanga lea. Ana whaise tau research. Ma tau a maia ia, whainu mera ia na o watuan nei. A tau ne maua la tau tau whaama le tau whautanga. Me e tā ua le tūlanga lea. Ona sila foi, o tangata whainga ruenga al malo. E secure la tau ngā ruenga. Security of employment. Ina wa tūlai mai le COVID. Sa whainga ruenga pia tangata o le malo. Sa maua o la tau tutongi. Sa maua lato o launi. Sa maua lato o vataimi. O lo tau ave pea o lato a solivi. Ao nei tangata o whaala tonga tumu oti ma kampani. Na tūri le whale. Wale eise ngā luenga mo o tau. Ia, si le fia fo e le tātou palemene. E umi le tātou taimi o le tātou vāo ma tūlanga o le tātou COVID. Ia, o le se sengal na e au peaona. Tātou silsila i le lautele. Ma le vai mamau. Ia, nei tulturi a pū, ia tangata whainga ruenga al malo, ai o lo iai le tātou malo, o lo matai tuina fōi le tūlanga le ai tangata whainga ruenga, ma conditions for your employment, pia po le whaare leia lea o no fuanga, ma tūlanga umo mea whaatino ai ngā ruenga. Ia, o lo ilalo umo le vava ai ngā malo, al whaano noanga, ia, ele o iai se mafuanga te tau, e whaavai e le si tanga lea o lo o tau au maia. Ia, peona tā ua. Ola le toi whakelea se tala, lau whionga whongitalai. Ole sui lea lau whionga. E mo se manoa lau whionga e whasani atu le. Le mafuanga lea. Ole taunga tā le soi fuanga. E tau ina si i tongi. Pau ale ole mea nā whea lana saunoanga lau whionga le whongitalai. ia ma lia sui se wha umatu pera sa noanga mo foi wha whengo ko se siam no ai se i wha mai a mai pera sa noanga sui pa me ia na mo le se si ava no Ia, ole nā le ia o le palemene lau whionga le whongitalai. E mana umbia lava le tātou mālo ni mafuanga te tau. E whaavai e ni langona ma ni manatu. Ia, e ua le mai ni langona fo i le whale tangata. Ia, pe whai se tau tonu tau mai lea whaapāmai. E lea ana mai ni mea a noa. O le whaafonga atu le kāpeneta ma nei tu o mota. Ia, o le tala le lau whionga se teimi to e moso o avanoa. Ai whaaftai wolo avanoa, nei teimi. Maftai, ia, o lewa, tonu lewa manino le vaenga o le pisasi ma avanoa ma tulanga uma ua le wha moe mamao le tato malo, ma whinga malo.
Ia si tu lai melanga le sa sa no foi lo fionga sumano. Ia, lau whianga whanga whtalai e, tala whats fo i le mawalunga le nei tai ang fo. Ia la whai mai fo i le whono usi o le atunu, ia, wha malo i le. Tatu wala wina. Ia e sina le nei tu malo, ia langa le na fia le saunoanga le sui pale mia. E so soani atu i le no fo e tumu le ava mal whalo alo. Ia e pio leo ta ua le saunoanga le fionga le sui pale mia le nei tu malo sa lo tele. Tulanga i la ulaunga. Pen me whaina le sa tula e toel tai tai. So soani atu o le ai e tata fiofi mai ale matu i tu. Ia ai o le ai whapea matu wa tali le nai tu. Alan saunoanga e i le matango fie e whanangolongo. Manatu whatangata. Awa mene. Oringi mangu mene. E pe whapea nā le wingo le. Awa le mai manatu whatangata mani mea whau. O te sosoani atu le sui. Ia. O ngā wasi dia kufuranga, ngā esere kalanga wai whai mai wale. Le toa manei atu saunoanga le, a sui palia e pe ni manatu. Au mai se au wala, fui lele whamakai, au wale me au wala whapena. Nau whenga whangtalai na lena uta ua, le whai sa ta ua la ulaunga i si tango toni o le au whenga luenga malo. Pe o le anganga le na watu o le tua lalo. Le whai sa noa mai le pe whawhia tua i. A tau lo le malo i la vea umma whala putonga tumo oti. O le malo le na. Tātou te leo atu i company, foi nei tangata ia. Au le malo, pe public service po whea umam tanga luenga le malo tumo oti. O le nganga ngan malo. Au le nganga le sa avatu ele tua lalo ele, le naitu. Se sila palame le atu e whaile nei review. Ai whai fole review. E amata mai le principal level. O le nganga sa ele sui. A whaile review. Amata mai lunga i. Ia lewa, o lewa umau atu o le nganga e. O le si po lenga sui. Lau whianga whangwhitalai. O tātou a tangata i o toi whaile review. E pe e whapena a umai whanei la le review. Le ale umi, ai vāia an tangata whainga luena. O te pō lenga nā le tau te sanga batu ele nganga. O lewa. A lewa tolu paia inga. O lewa mau. Ele ai amas whamonianga bo au whainga luena. Lewa mau atu lau whinangalo. Lewa mau atu. Noa lau whianga whangwhitalai. Ele ai ni mafuanga te tau e ena si. Ale ai le ai mafuanga te tau o le mawhai. Wai lunga tau le soifuanga alo i lalo te tonu. O lewa whatonu atu nun fua. E awa ma whalo le sui nei. O lewa na e watu. O lewa mau alo whinangalo. Ia, o lewa o tali le malo le review. O le tali ana le malo. Ia, tatu on sai. O le whainga malo tulai mai. Ia, lewa i le rato fuafuanga mamau. Ia, melea. Ia, on sai tatou. O le mea lava ua iei whinangalo o whainga malo. Ia, o le na. I le nei vai taimi ma, pawale me tātou sa talo, i taunu me uma le manuia, meisa le manuia o le tunu. O le ngangal na, wa manat fwoi lau whionga suipa le mia, ia wa te loa le, manat fwoi le, wa wha umatu le nofo le tūlanga. Nei ia vea fwoi ma wala e wha a umere tātou mtau, ia leo a watu le tala nofo, leo wha whafonga mai le sui mamaru lea, ia o leo a saunua lau whionga o le ta pena le review, ale malo. Ia o le tali al nā malo. Melea. Ia, ma li lia tātou sui, o lea la e la unga le tala whapapotupe po. Ia o ngai mea ia ke... Ma lie se o teimi, e ro teimi te tua toile ava noa ia na sao noa lea. E pe ua kua ia i mako whai mai e le i whaingi mako suenga, e whaisi i onga whalau te lenga o le sao noanga le fionga le palimia. Io mako whainga luenga le malo. E mana marama le leile mea, ia isi kanga kai le whainga luenga le malo. Lea ngā leinga sau whaile review. O wai le mana marama i whainga whaavai le malo. Ala lau fionga. E lango inga le review. Inga ia whaale lei ai kangaka. Whaale lei ai kulanga le aru luma le malo. Lea ngā lea fo i fo mai la. Ai ua kua ia whapea le i whaingi mako. E mana marama le lei ai me ia kupungi le malo. Ia malanga whalora. Ia, malo. No, vionga fonga betalai, tula ia toe. Vionga fonga betalai ke musea malama le. Ia, ma dia lo fonga message tu atua i an tu atua la no. Tula me lo fonga su tata. No, vionga ia pe ona sau no fo ia. No uso foi pule mai no mua. Tulanga na o pe o matuni o le vanga lu el malo. Le mal malama i me ia sau no e sui pan mia. E pa wale o le meo le o te fia mamla mai wale me foi le sa pole tadi o malo te mini wala nga ina fisi o mato tu a le o te lo fa lo ba ta o mai le service tribune wala nga le fatino service
tribunal po mea wa le toi esta to service tribunal po remunerations tribunal e po le wa le nga tonu nga ngafa male vaenga le na a o mafuanga onga mafua review wa le o te lango ina foi review mai le roi pesi e toi mtatu tong a le mea le ngo lango inga le tu langa le e lua mafuanga tele e mafua in foi review le sa no umasui inflation mal high cost of living ele tau fa mtala ino le tau te lo tu langa wela tu malo fa ta lo maule ya malo fo so soni lo fionga le su te tai ia se tu le melo fionga min sta tai te lo la le to e fa siri se leo la o fionga fon ftalai o le na tau mo moli atu le sui pale mia atu ngalunga ia sa auto sa no iai o le fa o maua o to talia le review ya me o le fatu na o tatum tau o le review to mamala mai le mele o fatu langa le malo fo a fai o matu mai tonu le fa le tonu review na mamala male ai le tu fa wal men nei o le afu fula le fa ngalu ngal malo am ta fa yo masani la fa lu sul pasen el paquete malo salary fa fen fatu langa le mali le sui mai pela va non tali le malo fa wal mele no tu la e tu le fa ngol fon stelai se o tau singol mamalu o tatou fono mo foi na faila upona na file mea le o lau sauno mai le mau ale lava vai atu lava o le fai mai lava me le o le usta i o tatou fau ale le o lo tu la ia tu lau fonga mari lia su mamalu ke le foi fai mai foi me le on sai mai su malo na mai sei mai asa no sei mai male sauno ngal mista to fora la no le o fa luang fai fa mai vamos full percent le alu kokong lau fonga fon ftelai o la mta u le no tu la ia tuai o inflate la boni le fai ngubela le ia mai mamalu ele tu la va no te sauno ai sauno tu le malo fa mamna le turang mari lie o le whainga mā lo le utulai, e whai atua le tonu. A iei ni o tau langona, tātou tara no le po o whio o le wha maoni o upuna e whai mai. A le taimiri nei, leu sauno atu le whionga sui pārmi. E le sauno atu le ea. Pa maunga ia mai tono le tresi ma mea i tutupu. Nā fua le o tātou whai unga whai. A le mele no utulai atua i, lau whionga le whongwhitelai, o le tau singo le mamalu o le tātou whono. O mana e whautua le tuita i tae nafi. A sa no lo fo fstela no fo lalo pa tari se un ta pun fa le foto e ari malta ne le su malu ta fiofi ma le lava e no sa ya ta fa solo ta tonga lo ngo sa to lalo na ya fa tai ya wa e fo manato no fo malie se fa tutala se fa ya tutala no fo malie ma su mal ya o le winga o ta to fela flo inga e fa me moe le tofa ma le uta mamao tato uma ma tai Samoa e tau fo na yel tato feava tai temi foi o tato fe la fo inga ya me se foi o tau singo le mamalu le moto le fa fonga le tunu e le manatu ia o le lava e tau tu lava le no fo ina ia tato o pe tu langa mamalu tu langa masani o tato moto le fia fa fonga ma si o tato tunu iona tai ia o la so longa manuia ia le tatu felo inga mo le tatu fontanga mele ia e nga fo fautua mai minsta tu fionga ia o le nganga na no fo e le o se tulanga ina ia fa ai lo le no fo ma le titi atu lunga i vatu malo mot ia to singa la vol malo parlemento mele ia to fa malie ia matatu we fo le manatu no fo ia o le a fa wa tatu ngarwenga tatu la ungo to toe ia e fate ai me utonai se tu lai masu malu pe se me matuale malu poenga i finanga lo fiong e fo sia nganga ia cha o te le o le mo fa fonga mai minsta lango ina review ai sa no lo fa ngu mela ia ma pasende ia le sa o le mela na fi fa sa o to lo fiong ia le te wa se ina fa fonga ta ale lango ina le mele sa ngo mai o la falta to review bole mangui o la fainga venga ngai lum ia le matu to tu le fa malu do fo i lo fionga fa pe fo i le fionga le minsta ia tai ia te tonu ia o lewa manino fo i lo finangalo ma le fo fa fonga le
Tato malo man minsta ia atono o nei foi numero ia foi numero lava wa va il kabineta la foi le tal no mai ia ai la fa mautu atiri na foi numero is a time mele ia tu le meses o ia lewa o fo man sa ia tu le meia sui malu malolo ia sui sanganga numero 2 tu le meses man dai mo le no ia se va vai foi mai el tatou fono na file fiafi. Wo tau wai ale nga kai papa hoi lele. Faki ma mafa mai ora ngalo. Ma sasa i runga o papa. Ale tele ora ngalo e sasa i runga o papa. Wati le ai na teme mi mita le pia la si vai lalo. Le toa upo ale atunu. Ua ta papa ngalo ai teme siva le pia i le nei taia. Le alofa mareanga le leo le atua. Sa tō whawha ai tau mate le ete le pō ana pō, po la se fō ringa wa aia o le ala whai mai o le whono uso le paramene le nei aso. Lea ua mua i awe whaasao, ma le tātou whaarolo ma au le atua ma loe la ua fionga le fonga whetalai e ala i le talo sanga. Ma aia fōi no whaatu lima la ua fionga le fonga whetalai i le pa ia o Samoa o lo tapua ia whaiva le maota le nei, ia e maise fōi sui mamalu o i tō malo i lima sifuru ma le tasi. Nā sia upulai titi ai whono whapipi ia i lea tūlanga. Ia, alo mai ala utau tapua inga Samoa. Ia, mai se fōi, lo i tō malo, le fio anga o malie, a whenga ma tuanai. Se i tamu whai atu so tātou. Sao na uwhainga ruanga le atua, ia, mai se fōi, ma madu alo afio nei, i le maota le nei aso. Ai, whapito o ngafa se opu. A tonu o whaafonga mai le tumai tai parimea. Whaataro whai ai sa i ngā matangi, ma nisi fōi o kāpeneta. Ta talo le nei sui, ia maua se awa noe pa i atu eile mana. Wha malo lo le atua e ala i fō mai. Vawe maua se awa noe toi whaafoi sia le malosi, fōi mai matato mafuta. Mtaupu le so. Ia, salo na tolu i lau disi, ina whane mtaupu ia. Vaenga leo, tangatu whainga ruenga le malo. Ai pe manei aloa le so atu le fina ngalo, le fionga le sui parimia, whaafitai te i oi maamene. Whaafitai le mea leo wha manino mai. Pau a leo si vala lai titi a leo so soani atuai. O na leo o oti mai se tūlanga, le time frame, leo ua tauwhi ai a wanoa ia. O le tualalo, le fionga le sui parimia, minstau, pisasi. Wa uma o na ta auto i panga, whatatianga o le pathway for the development of Samoa. O ina la le autu o le mamanu mai ai strategic plan a matanga ruinga uma suru le marmalo. O taele matamanga fo i mamtavai le latu fatu ai ngatausi. O le popolenga le iai. A whai nei ai se taimi o taofi i awanoa ia. O lona winga iai niso la overload. Fōringa mai o ACEO. Ia tatu lo uma. A overload lo seisi. Ia e ono a fia elanga performance quality. Per polenga le na. Una tatu toi tusi lima fo i lea au whai ngaruang. A sila e la tu annual report ia au mai o whai tauai. O le tele o lu taula o mai o tūlanga o tangata whai ngaruang. Mai ono a whai nai foi. Le lato capacity and mawhaina au sia ia goals and objectives o umana mamanu mawhatatia mtangaruanga. Pipa ona si vala le tu watu i au taftafa. Ai whaaftai the review. A mawhai ona tatala pēa le wanoa. Whanga ioi the review. Ai tatala le wanoa. Ia awane i poloka tūlanga o le au sia. O mea wa uma ona whaatatia. Ia mawhai nai foi. Ia fofuanga le tato malo wa uma na whaatatia i lalo o le development for the development of Samoa. Ia pepa ona si valai tu atu i taftafa. Le tulanga foi. Peila, se whaiam whatita ingaro vai atu le annual report le vaenga le soifua malo loina. Ia e moni ai saunoanga le sui lea. Le whaipule lea mai sa fotu ta mai atu nei. O le popolenga la le iai. Pe ma whai on tau wha matanga te isi lava lau whai ngaruenga soi fua maloloina. Research. Lesa sau noele sui parimia. Au tau sila
i le latest bulletin a WHO o le 22 Januari a te sema tausanga taluai se yo me la sovalu Januari masina le nei o toi si tia i dunga se 4% e o toi mau fa mai o covid vaenga le Omicron a le mela matautia fast flu se se fast mraiva afe e ua maririu pileo talea tusa lea ma le 2% ua siitia i e maririu ma le aso 2.2 o te sema i tausanga taluai e o le aso valu Januari tausanga nei. I'm talking about research. Le winga la leo le whaamtalanga. Leo wa tatala podas whaafitai le malo. To tere o ina malanga mai, ma nei o ma matango fie. Aru popolenga. Pe fie nei whaamai le ua mai. E iei le taimi o no tupu mai. Ai au ngalo tatou mātau whainu mela nei, e fesosoani a tatou tāpenanga. Le mea ua tupu mai se mea, ia a lea tatou te nofo tāpena, o le tatou waa ma le tatou ngaruenga e whautele, mātou te tua lalo atu ma le nganga ma ua lalo. Ia alo inale tō whama lau tō pule whasoa. Mātou tu malo, langa le sa tā ua e lo uso a whaipule mai sa nganga lea nu me le tolu, whare mai o whenga. Lau fionga le minstao o whare mai a wala atu le fionga le whonga whitalai. Sau tā ua taruai, tasi asi a inga lai, to ali aile, le whanua lea pe wha lima eka. Lea ona whai ei lea o le whare mai. Vai aso taruai, lai wha whonga mai matai o le a inga lea, wha whetai. Mato wheroa i le vai aso taruai. Disi foi o tamari o le nu nei, ma lau wa iai se fuafuanga le lai tu o le ainga, o le atatala le lato wha le velave, ai wha matu mai le whanua, a wāre whare mai o le tu malo o sānganga. E lima i tu malo lea, e a ngai eila o unanga le whare mai lea. Ia mea leo peo o wawe tā ua lea tūlanga. E seki mai loa le tūlanga le mea lea i le, ua tatala ia nonoanga ia no wo tu lo lea, wa aila ua fionga i le. Ki min stao fal mai me siri wa mata watu ia utoe fa fo sia atolo marosi ia fe ngai ma ma mafora nga wenga lea ua fo mai fo i tulanga nei o mea o fa mai le lalorangi wa fi ai ma Samoa o le tulanga lea i le matanga ruanga wa onga na no toe tu lalo ma fa na tuatu lo fionga le mista e le simla fo sa ulanga mo fa suia sa tala no ana nafi i le mea leo le appeals o le social media. Mtau tonu ale sa ta ua whaafitai, ua mata wina le lango malosi o prokalame le mtanga ruenga o aonga mea tau tivet. A le tūlanga la lea tue whaamnatu atu. Pe maulava sif sosoani mo IT laboratory a tausanga varu mo le aonga i malie, tuanai, ma whenga. E sosoani tele, ua a whai ai toi sau seisi outbreak wha penei, o le mea le tasi toi fo i ei tātou. O le tūlanga o le tāofi o whanau i whale, ia mawhai mai nā lato wa onga. Ai le tala foi vai whanua ana pō ma le tai au nei, ua whate i ai, ua matua apa u maua lalo lava le stalo ta mai te Universite ao Samoa. A le mea la e sili ai o na pe e paso le mawhauwhau. A fu atu le stala la ua iai, ua tolus furu valu pasene, kusau fasul pasene, ua whaiti tia ai le tau, ua tau o fia ele stale tau sanga nei, nei lo le tau sanga taluai. Mo mori lau wha lo le pulenga le Universite ao Samoa. Le wha maa venga. Ai pe ai sea lava. Ua leina matua pa uma whaiti tia, ta maiti le stale le Universite, a leo ua pa uma ua lalo le stala. Po pulenga, a fia foi ia tupe whanga i o el tato Universite. Tong tasi le mea tu lalo atuela ua fionga, sei sila iai po lal mele e tupu, po le mea maalusi wanga nga umanga sa le news kai au ngei, a so mai moi mat wha lau loa vaanga le USP. Saul atol whenga lakto le stala. Po le mea ua malosi le promotion le USP, ua taina ia tuai ma tatou whanau, ia ai tau whale tonu ai tatou, ia le tatou wa ai whautele po la upu sa whai atu nei, e tu lalo at pe, tu langa e te seu sila iai. Sa uta ua foi ma utoe, whamanatu o tu lava. E au ngā tele de social media. Ai a mawhaina sila iai, le matanga ruenga o aonga peona uta ua mua, i se tu langa e whao ngā ai. A wao e whana ua aonga, e maise nau whato a tatala la utou Culture Center, ma nei a lava i whaingu tausanga taru ai. A matona o a tātou whanau, i le whao ngā ina,
o Facebook ma mea whaapea I prokalame whaasino I taua o aonga. Ina I avea ia fesota inga tere vavave I runga o upenga fesota I internet ma upenga ta whailangi website e avea ma o whanga madu e fia o iai de whanau ai maise le atunu. Mau mai tala o tatou vavau, tala o le tatou whaasino manga, e atiri mita ai de Samoa, o ia o le Samoa, a o le ngaruenga, mtanga ruenga o aonga. Whaftai, o stua lalo na le avatu iai. O le vaenga le o le tau o le soifuanga. Ia, o na le whapea e reini mafuanga, a si sila la wafenga le fonga fetalai. O le ripoti lea na o mai le Central Bank. I le third quarter o tausanga taluai, se furutasi pasene le inflation. 30%. Fai asi maurunga. Ia, e le toi umisa utala I le mea. E leo se mafuanga le leile na. O le mea fai leo tauru soifuanga. E leo se mea le malo. Manino le lei. Le afianga wa iei le lalolangi. Ai mai se lava suinga o le tau. Tato vai foi tala mai no mau ia laua ti clea. Le tūlanga foi lea o le state of emergency I California. I lo longa ma mea whapena. O mo mea wha, mafu e, mai le arofia. E whaina I fo I Samoa. O le winga la tau o soifuanga la lea. E tele a meu tele fie, whilau whangal whetalai mi stao o whenga leo, whatoanga. A e o lo le mea leo tau o soifuanga, o lo fie I la pese le whaisoko. Pau a leo fofo. Ati a e o tātou ahinga. Ati a e o tātou laufanua. Whaititia le tātou whaalangolango le tau o loa mai whafo. O lea lau a mata watu, pefo ringa mai o tofu whangar malo, a mai mo mua le dua se lau, se wa aipo le leina whao ngā, ai iai fo le tāu o le nā mea. Leo fwe lau a mai lesi tai se lau de ma se furu. Ia ao e o lo tāu fia, he alofa ia. Ioe, ta tala ila vanoa. A tonu sesi meto I sau. Ia o lau a iai a tūlanga e. A waine I toe whale tonu. Leo fwe lau a matua manino le mata le vai di sau. Noanga fo ia le malo. E le au mai tupe tufa. Na o mai e wha soa tatau. Ina I o toe fua mai yona lava fua. Ia le miliona lea. Ia ia wha te leina. Ia wara ngai luma o Samoa. Paula leo le mea. Lea lau a mai a le lua se lau na wha o ngāri. Nei tu malo wha aftai. Tai fo I mo resi vanga se lau di masifuru. A le taimila e tatala mai lor atoanga o le miliona. Tato maua le mea le sau noa I Eddie Minster o whatoanga. A ka vai ngei de kelo sau whai ma whaavlavinga whai ngei. Pusa e lehi ma pusa pisupo. Wa se asa koe vai ngi pua lapo po asa iai. A le keimi atu te whatau o loa na. E keimi ngā wadua kako kupe I whafo. I imports. Wati lele te le o le trade deficit. Ma whare tonu em tangu tāle tau o soi fuang. A tātou tamu whai, whalango lango lava I a tātou, mea tuto ma mea whawhanga. Mea lena mato vave pipi I aile tu malore nei, na ua mai fo fuanga lena miliona. Decentralized resources. Ave tua I a fioanga, ma tiri le lei ere ngaru rue whapaanga, rin whai pule, ma le malo tu tonu. Ia peo meo ia mo meo local government si fiti ma New Zealand, ma natu o se ata na lo vai atu, o ata mai I tūlanga, o le fufuanga le ua iei. Nei e leo se mea le anga o le mea le lei. Ai au foi nei ngalo, so se mea fou a maswama I te fou, e tele foi le masa le salo, tele le fai tio paua lea, ia lava papale mo na sai mele nai tu o le malo. Ia peo, o nai mea na sa tau fia, so atu ai, o na wana o se tala, tau whao popo, o le tupe, ai ngā fo I le wha I te atu ai, mo le a ngā I luma, e lo toi mafo I ai toi tā pena le tātou. Tala au tū le tupe, ea o si so atu lea, ai toi wha mnatu atu lava, la ua fionga le mistao, whale mai, toi titi au atu loa o kei le whanua e whai eid, whale mai le tū malo, ea mesi la ua fionga le mistao a onga, a wala atu le lufoa, ea I tūlanga I o IT laboratory sale, nei matanga ruenga. Ea, manuia le tātou whono. Manuia le tapua inga Samoa, lau whianga le whonga whetalai. Ea, na matu. Peo whaisi kaimi peo wa, ka wasaro whiwa maurunga I le sui kai o le matu tu. Ai, le manai e o si upuia na utau ane le tus whaita waso le astona I le tea tunei. Le upu sa pese a Solomona. Le foi la te tu watu taftafa.
Manatu le ale toi ai se si toi tata turi pe fangue ati o le pele. Faita dia oi. Nei me o sola e sevi ma le aila de vao. Le winga le famtalanga le se si toi fa la velavi. Si o nei mea tatu te toto e a nai na le tofa. Manu te leina la tapu inga Samoa ma la ufainga luenga le tua masiro tu malo. Manuia al fano usu al tatu par mene soifua manuia. Alo, whaftai sa unoi le, lau whionga sui malu, mai sa nganga numero lua, ma aloa le, sa unoi ma lo saofo, ia atono le fo ua whanongongo te foi, ma whafongfonga atu, tato ma lo, ma kapineta, ia mese foi mauta, ia, ma nei foi leu, wangiangi whasoa mai, nei tai ao, ia, ma lo, whaftai, ia, au ngā foi, e sui e foi whafonga, ia, ma le whafongfonga anga al mauta, ia, mo le tato ngā luenga, me lea, ia, ma lo faftai al sui tai ia tonu le wa si fia sui tai le ngangon fo le fo so ni tu yai mele ia tonu le tatu ngal rue fatasi ia walava le manuio le tatu mauta ia mese fo tatu sunga fono o fio mar fo vetela se tu le mai lo fo sui pe ia le na ma u ni tai le abu fa no ia tu ai lo fio la tu la ilu ayo se tai mia la u fa no pe ia pe na sa no le sui sa nga to fa vetelenga mol le ia lo fa tu lo fatu le mata o tu tasi lua to fa lima minsta la siga ini te fu wa singa se malo fio a mata o tu ta tai mata to malo longa fa tai do fio ia malo ole ta wa ni me ia ole tato felango mai me malu mo me mata ngo fie me se to le o tato fonosu me le ia fa tai lo fio ngo su tai o long sa ia se upole al no foa Tonga fonftela ia se tu lai mai lo fonga me sta forma so fo malo sa o manatu e fa o li tali ma na ia ile sui te ta pita e falling mai ngongo la na sa no e amu e singa ma e mi sta mal palmia e falling o upu e au mai e mole fa lo ai o tonu o lo tapo ia vave na uma ia vista lau fionga le sui tai so ia te fa pena fa malo loto te talo i le tua wa le lopo il vaso la si so ngasa kasi e fa pena a one i tato matia minute ma seconde ole ia na vat foi le pepa e fa mulmurat ai a o te toi amu singa ngase al palmia ia mai se foi ia le foi tu a foi mai nisio naitu na fa mole tu foi ia ai fa stailo fio na o fio por fo vetelai ia se tu le lei fa manulo e se fa amu up fa manulo ole la se me te o la sa no ngale o lo ke avo e ma ho tu la ya to no sa do nga su na ma nei ai le fa peo o le tato te talo uma ia faftai ina ia manuia sa ilinga matang a fionga i minsta faftai talo na le ai sa so mo i tato to fe lo ai ma tato to e faftai lo fionga i minsta so malo loinga faftai o le presidenta lo yoinga ai e taimi ya la usaini na fa mulmoli faftai maloa presidenta o o fionga fon ia le o sa no sui tai ia o le sa no loto talsia me le faftai ia lau fionga le mista io si upulai titia le ona o fisiling ia le malo si o lo fatu en sa no e tauna a ese ia upu na ese lau pasene lo fatu lau fio oi o le na fatu ia o lau fionga le ia o te fa manino atu lau fionga sui tai ka iro ai lo le se fatu su kusa mal fatu o fof kala ile ma lo sia manguia le lo fo le tua me ia vese nga upu lau sunga felo tusi ia o matai mo tato malolonga tai ao fatati ese nga luenga mo tato malolonga
O te whasisilatu a tuam te ria nei tau manga whono au whai tula whono. E manatu a maus whasiri ngā malosi, na o mātu I whau tau tenga ma le tanga ngā sua al pa ia al paramene. Tātou te whaaftei lava le tua ilan whaai, wā wangalima hina iai le tapilanga al tātou ofisa. Me le malo whaaftei, whatati ese tātou tau manga ma le malo longa, ua mai asau noa le sus whono mo sa nganga lua. Ia o le avanoa nei mo se sui malu e fisau noa. Leo whiunga le whawhatarai pe mo se avanoa. O mai ana e sau noa le asona nafi. Ia e si vaenga lea whamole lau whiunga whawhatarai pe. Ia se sau noa mai po le ana. Ia whawhatarai mo le avanoa. Le isi anga ngai toi tūla e whaise manatu whaopopo ai o le tu sai male tātou malo longa le yaso. Ua sao yalo le tari ngā sua male tau mawhitanga. La ua whionga male malo le sunga whono. Ai wau tū lai ono le mai tau ina fo nei tu malo male nei sui. Sau noa ngā se sui sa whalele fo I pe sa whata. Pe ona sau noa iai le taimi o whano. Ia ngai le sau noa ngā le whionga le sui pāle mia. Sui leo vai monga tas. Ia sa iei se sau noanga whapea e tūrou o te vai fo le lai tū. E leo mātou ni manu, o ni manatu whaatangata, pe leo mātou ni manu, tūrou. Ia o te tūla i atu e tā sangatu lau whenga pe mwhaion whaatati e sini la fonga. O na ia fia umai ia sui on mota I la fonga ia pe a wha lau tele. A vese la fonga ia ma wha maungan mota. E leo mātou ni manu, tūrou. Pāwhitai. Ina le suivo ngai fomongon malua ia le ua fa fonga te fere tusi le la tu esena tai mo fa tuanga ia no fiona fon ia tu le mela fiona le sui malu ngai fomongon malua ia ai le I faia se langonga ngai kumalo awange ya somal fa moi moi ya I kinga fo I le kalafa kawur kupe mo moanga o makalofa la wo fionga al fong fkalai ya I kinga fo I ngai pal menge malu yonga kulanga fa lupi ma ko manga kulea o lea ua mapu I kia lolongo fa lele ngā fulu al mangula wange yaso mal fa moi moi. Ua umafo I o ngā fola le fala. A ua e ngā fa sau sau I kukongo ngai mok. Ai a kua ngā ide aku wasa, ma lea aku wasa. O ngā ka oko leo le kai. E kai ka fola. Makailo maloma. Ka kauko lua malawa fionga fonga fkala ya ala ka sanga molia e kaya usola. Hai ka uia inga ufa kalufak, ma fa manguia kur ka usang fou. Ilawa fionga ila mamalu al malo Samoa. Malau masiofo. Whakalo whaku fōi, mwhamanguia, kura kausang fōu. I lawa whionga, le sui al fongo, le sui kofia. Malau wharkua. Whakalo whaku fōi. I lawa whionga, le whamasingo sili.
ma le ofisa o whamasingonga. Whakalo whakafo, i laua whionga sui pāli mia, ari i makamaikai, o re kāpingeka. Ia i ke ngange fo, e sa whainga mingi skalango lango maringei ku. A lele o whawhiangai singa ula e lea whiora o whionga sui kai kai o re kua ngai. Ma sui mamaru uma o re ngai ku, ngei vaenga o reasu. E re whangaro inga fo, whaururunga makanga ruenga. La o kou ngā ruenga whai. Ai ke ngangi, o whaururunga, pisingisi, kuma oki aro ka kou wakungu. O kou oro vai malima i aile maro a waka kou ngā ruenga whai. E re whangaro inga fo, te kapua inga sa moa i kama mara kou ainga, le usunga ku mua mapule i ku au mala kau ainga le kai marwa o fonki. Whakaro whaku. Te kala saa. Lau whainga ruenga kofi a lea kuoro kala whauko i whio anga mala la whanga mai kumaro. A warka wasuinga o li puwai o leola ua sa mua mo ngei mākai au. E le whangalo inga fōi le whainga malo kuila mangua. Le whio la wafionga i le riko vanga. Le sui ko vanga le whonga whakalai o le mauka ma le whainga malo. O le paia lava lea, a wā whakurenga e ma le malo kumau. O lalo ithi, whare sau mga ngā moe mauku moe. O paia ngā o le whangareang fulu, kai ngange le paia o le ko ma le mga kele. O paia ngā o sa moe amaka mai pou masamei, se ia pa ia fili ma puriku. Ma kou mga kurea e ngei vaenga o le kai au. Lau whionga le whonga whakalai. E whakalo whaku fo i si o kumalo pele. O ngā ngai whomaunga ngu mele lua. E a maka mai, malai sai paia si a pa ia le whio anga i whakuvat. O kou sā ma whainga kao pa ia. E le koe o iaisa whamakalanga ar kou suia whaipule. Le yo pa ia e ku mau se ia o le whaavavau. E le ai sesi e ma whai o ngā koe au kalainga. Whaau popo pe koe ko ese se ioka. O le pa ia, le au whainga ruenga ko kofi a rea kua e ro kako i ku malo. Malo ka kalu, malo ka pua. E a fuai o ngā e malo whaiva le au aunga. Ai mako mga kula wa whionga ar whonga whakalai ngei vaenga or kai au. Ia, le apa ia e si or kuia kua a warku la yaku o ngei sui au sifongo. I ngai vai inga fōi ma ngai manga onga o re ngei kumalo. Ia. A o se whaafonga fōi al pāle mingi. Mga kula wa whionga al mingi skai kusai ma le wha moe moe wa i numangei o le pāle mingi. Ia ere o se kala o se kupe keli. E ka uia inga makou ngila longa vai. Ia awan nge yaso male fasolonga o kako mafkanga. Ia la wa whionga al mingi skao. Si o manga ma. Ia. Punga oa. Ia. Wakua yo kafukafa. O ringa iku ma loe la laka. Nga isi o nga a fio anga ile makafanga. Se iku lou le maukangi. A o inga si isi ile kai. Ia. Ele kau whairoa inga lea vaenga. E ngisi o ngai ngu o ringa iku ma loe ilalo. Wa umanga mai ala kau karingadu. A nga isi ngu. Ia e o markaimingei wa makua maali pele pelava ile. Ngadu. O mele kua koe o kafukafa si o mako ngu ui whakuvalu. Se vaenga o makawai. Ia. O ngu uia e la wafionga al mingi skai mga o mia le. Koe whaale leia o ngai vaenga ia. Pe lava lau whaasoa pele lava. Ia e kawai nga kuwako i o kafukafa. Ia. Ele o lo mako ngu. Malo mako i ku malo le sa angia ile. Whakamiro sanga fo i al vaenga whaufai. Ia. Mako mangaku ale o koe whaonga inga. Mele sa ile wiskeke.
Ngā uka kongu lava o le ngu leo whangoari. Wa ova ngai ma le luas furu kausanga. E leo koe whaonga inga. A kongu fo inga nginga isi ka kalo le suya ngai kumalo ua. Wala au yei lea kua. A whaau ai koe whamaku mai ngai vaenga ia. Ngā ruru ei le ngai kumalo. A wasiru mga imangu ia o Samoa ma ngai kumalo. O ka kalo le ku aku i kafa o fionga le di whaipu. Lau fionga le di mingiska. Ngā mako o mai lea. I lau fionga le mingiska o whare mai. O apa au walofa mo apa au. Anga le lei ma ke malu ai. Ma le fionga ka mamakua i a kea. Whafkai lea kua lewa mauar kako mafukanga ma fionga i le. La au ngā whausia. Lango sua a waranga duenga. Ai mako karikongu. Ia o ngā ua whao o ahu ni manga o ngā ngei whale ma. E ala i sa fok. E ngisi o sui wa uma o ngā. La unga inga. E le aisa mako whamakalanga kele e ku waku paura mako ka karo o fuafuanga whaia kako mkanga duenga a war ngei kausanga mo ngā whaarua runga. Ia sau se kaimi e kalango iai. Kau ngu se aso kako whaamoe a war kako wa se singa. Ia. O ngā kuakuro se manga o ngā piko i siling ka ua whare mai a sa fuk. Se ia sila sila iai lau fionga. Ia. O ngā o mai le lau fionga i le mingiska o ngā duenga. Ngā duenga kele ar kako malo. Lau fionga olo. Fiki wa ai. O ke kula i aku malo uava malo whaaloar kele. Ia. Iei au wala alu i kumaro wa makuale ang whaia e kaimini ngei. E ngofo inga karuai. Au ka wawa mea inga le wha moe moe. Ngā waku ai masingi wha kukui makawai. E ngu uleo makawai. Sa sua wha kasi male au wala i paia. Pangalea. Ngā koe ave ese wha fua se i mai masingi. O ke lei loa polean mafuanga. Ai le isuale au wala i makawai. Ai suanga le awala le mako pikongu o yukai paia. O le kakalo le suis fongo ngei kumalo. A whaau se sa se singa lau fionga. O le makua ova ma se lua se lau. Ka ngaka o lo ngofo yukai ngā. O ke iloa le mafuanga ngā renga koe ave ese masinga. E alanga waku ngā ile aku wasa. Le koe fio o yeise whamakalanga sui ngei. A o kakalo le lau fionga le li mingiska. E ova marko o rua se lau ka ngaka ia ngofo yuka i se o ngu ule makawai. O se o ngu o paia, ia, e lia koe whakau wha siringia lea vaenga. E aru waku ai kai le me iai le awala au ku, e kau yuka le me iai le anga o le au pupu. Ia, o makua wha le kongu ale awala. Kau ai ngaku waku i au kafa o lau fionga. Lau fionga le, whamfitalai. Ia, ma le sui se i tuatula mno le fionga mistao, ngaluanga te. Ia, whaftai atu le whionga sui mamalu le ta upu lea. E le ai masasise o le saunoanga le sui mamalu. Ia, au sa oai, ua mawai aku ngā aku vasar keimeri wheka ko paloka. E kusale le ia ka ua. O aku fwoi masingi o sa lenga e i umea a koe au mai. Ke ronga ua sirifia sao lau saungoanga ngau ki sirifia le le ia le mea koe au mai e. Ora kei mingi ka ko whainga malo le rau whionga sui malu. I re koe inga meo le ave masingi koe a mai. Ava kura o kau whai inga sui wa koe a mai masingi e re suale wala. Leo kei loa kul mea ngai ke saunga mai ai. Ia i re whaia ka whainga malo se me whapenga ma whaaloalo. Ia. Pawa mai saunga sui malu. Whafkai le. Kari mala malo whionga mingi ska. Ia. I re koe kai sa wamkalanga le mea. Ku sao i luma suma ko vai. O le au wala si o mako ule i paia pei o ngā kau whaalongolonga koe amaka kui kai isa maunga, ia. E fwoi le vai kai me fio koe lau fio ngā. Nā fio ngā fio talai, me mo seven noa. O, ai ki whaau i lawe e sakpui tia, hamama. E o se me fia a sao lau fio. I le saunanga ai? Saunanga ale mista. Ia, siro. O fo stasi sui matua. Lau fionga le whangwhitalai. E lai soli kula fongo le. O le pau ia tu lau fionga o e pule le mautal nei. Ia. E le vea fo le pule le mautal whaise se e kako mea.
o ia nai Maliere sui malu. Abanoa. Anga o ia foi sala lau fa ula vele o fa tanga tu. Ia fa ftai. Langa o le ai. O dai sa o le ile sa no nga so fai puli. Ai wala o na pe o fa fu sasi le sa no nga fai puli. O le o te fu ko so le palota le mista fa mai ala kalo le paloka vese masi. Wa ya ko fa le ko gursu ya vese masi. La foi si le fia le sui fai pulo tu le mai. Atu la vese ko masi nga le tu la mai ai. Ya ma no fa lo. Ya. Lau whiunga le whangwhitalai. Siri nā le kak siri umala wale sui. E wa mo lau whiunga le sui me malu. O anga whiunga kula I mai le mka upu le ke sau ngoi e. Ya. Ya. Fa sa le lo fi ngalo inga ia. Sa ka polo ku malo. Ya, sa no Kia mai. umalo kaimi lau whiunga le whala la so o whai pule. Ia e se o karia kuia ia sakpai kea. Ia e kusai fo I mal whaafisiri ia ki ngange fo o le whiunga le mingiska. Ne mea leang o whau ia koe ukere fia kari vaenga lea. O le kaimikongu wa saungi wa ele yonga e alu le palok, e alu le fast. Ngā wakuai masingi e suwai awalai paia ma le awalai I makawai. Ngai loa loa le whainga malo kua nga iaku e alu wa ele I le vaenga whairingi. Ave ese file mua masingi I makawai. O le ala lea. Ya. Ya le lau whiunga le whonga whakalai. Ya. Lau whiunga o manino whaftai tere la vai lau whiunga le sui malu. Lo fa sui malu. Ya ia se lo mai. Mana vai nga fa aworo tau no. Le la wha awau le. Lau whiunga le whawhitalai ka mole. Ia sai na sui malu nga leo ko kula mai sui sat pete. O manino lava I tau manga o tātou whontang. O mea mai tono le mautal nei, o mea wha maunia. O mea lo iei evidence. E ma whai ona whai atu e mai. Ona au mai lea. E le o mai ane mātou salonga. E le o mai fwoi ni tala la tua. Tu sa pale ala vale. Whanau atu e moi. I langa ni ia wha ui ngaina. A ho uma lea tono le mautal nei. Ona au mai lea o mea o wha maunia. E tāpā al mauta. Au mai evidence. Ona au mai lea. E pe o lea sau no mai sui. Nā o lo e le taimia. Hai le ni wha mau o mafuanga tonu ia. O lona ia lava lea mātal salonga. Mātal salonga tuai mā whiunga le minista. Le ni wha mau atu. O iai se pepa na saini tuai le whainga malo. Toi ave ese masini nā. Ona o le sui le la e alu o le sui e palota le fast. O mea mbala o whiunga le tau whai tuai. Mano whalaro. Ya. Lau whiunga. Itu la mai lau whiunga minista. Haftai. O le ia koso kele ai kua ka ko maka upu. Anta upu le sau no I le sui me malu. Ngai whumau. A kupu foi e kia. E foi tūlanga le wakunga o masingi o. Inga ua kau iei le mea foi le a koe whai ngā pāloka ia koe ka whaka apel pālimengi a whai ngā pāloka wika ko whiwesia inga inga whai. Ia o whamarurua ku le whionga I le sui malu. E le mwhainga mai se masingi konga le whangua e konga le mauka ngai kulau. E kere ngā mea. O le evidence ngā e au mai. Lau whiunga le whawhitalai. Te lo le la, o le ua maua whina ngalo lau whiunga sui malu sat paitea. Ia, o le whautuanga fo e le no foa, ia, lau whiunga sui mamalu. Haftai. Ia, tātou whase ese ma le tūlanga, o nei, iei fo ia nisi tūlanga I tua atu, nem ta upu pe atu e mai tono tātou maota, ia leo manino, ia le whawaupea le sau noanga wā, ia, manu ia le tūmalo, tūle mai sui malu. Ia. Nau whiunga le whonga whakalai ia. Whamarurua ku fo I le. Sui a whai pule. Pea whai ua pa o papas whamakalanga I la ko whafonga. Lau whiunga I le mingiskao ngā luenga. Ia. O la longanga o le ngei kumalo. O le karusanga muli a le au nga kula ia ku ngei. Ia. So mako whiu angai whangoli. A kongo ngau e sila fia. O le ngu a koa wa yuka e le masese o koilalo nga o fuafuanga tisiri ese. A karusanga inga au wala. A whai, a whaau le whinga ngalo lau a whiunga. Kauia inga o sua whaalamu le mole. Sei whakai sesi masinga pe a kele skala kupe lau mukanga luenga. A whaalamu le mole. Walawa lea.
Na o fionga mingska ka wala kwai so ma ko vai vai. O lo ngofo ngei vai kel fou. A le upua sa o whalongolongo mai ei fafo. O le mea le lei a pia ngei. E le lei fo i mo sa vai. A o walu o ke fia malanga i sa vai. O nga o woso le kulangi le ia le isa. O nga kau le unwenga. Whakifa kwai mulfangua. A si le sila la o fionga i le o nga awala lea. Pe lima pe ongo ala kolosi. Olo o iai inga. Kau umai le awala le ia le isa. Kau le awala le kau kai le unwenga. O ka kalo ale suia fai pule ali ngei kumalo. Lo ka kou moku i sala fai. Nga o le kasi ale awala kolosi la iai. E luaku i fusi sa fokula fai. Kau i pakamea. Afa au o le fingangalo la o fionga. Ai fai se awala kolosi e oso aku i whangoari e kau i palaudi. Oso se awala kolosi sa singa e kau do o fio anga i sangonge. O le kualalo ngā ringei sui. A leo ringei paya inga, a o sesi paya inga. Langa au kilo le kulangi lea. Ia uke le ka ua kua ingoa la whanga e ka ua lako o lai kongo le mele. Ua o lea nganga lea a whai le leia pia ngei, e ka kau foi o ngā le leisa wai. A ngai a wala kolosi ngā e dua kau mai le kua kange e kau palauri whare whama sālenga. Ia, vai vai ngā ngā ngei sui au sfongo. Le asa kai me la vai lau whasoa. Ia, ngau waku kuaku i au kafa. Ia, o ngā o mai le ila wa fionga mingska o kupe o ngā le lafo i lunga lau a fongo. Se vava ai fo ia le ngei sui sfongo, ia ele o se kala o se kupe la po, peke le. Mai makua langolango inga ni ngei sui sfongo kala o kupe. Ai, ia i fo i o mako whalongonga ala i ko kongo ngei mauka. Le anga o lo la unga ngisi o kako pale menge, ua le ingi kupe. Ua le ingi kupe. Ai langolango inga e lo sui sfongo, le kala o le kupe. A o le fesili ali ngei kumalo. O fea ua o iai, ai ka lafu al kako malo. Fea ua o iai. A o le a fo se me ko kia. O faia e la ua fionga. E ko kongi ai, ngei ai ka lafu. Wanga o kofu mai ko kongu ma uru fale mai kongu le pale menge. O le leo a lea ova mal pilionga. Ai le ai ma se sui o whalonga aku. O la unga po a maingi ai ka lafu alo kako malo. O le mele le o fionga le bingska kupe. O le fesili nga ni ngei kumalo. Fea o iai, fea o ka oko ai ka lafu o kau kongi ngei ar kako malo. Ei langa o le fa fonga si o kako wakungu. Kaunga i loa mea o fongo ai kako pale menge. A wasa waringa Samoa leanga i luma. Ia, na wa fionga le fonga whakalai. Pau leo se vai vainga masalalonga o ngei sui sfongo. A wale usu ngā fongo a Samoa. Ma ko mga kule a whai waisa nganga le. A waunga. Wale kau kamari i la kou whafonga mala kou sila. Ia. Ma kua whai kamba i la wafionga at fonga whakalai. Ma lu ave i whale lo kofi ngalo. Ia. Manguia le usu ngā fongo at pale menge. Yonga i ku malo e limas fukasi. Ia, manguia fo i whafonga Samoa so se kafa. Ngai o ai ngai whafo i kafa e fia o ngei lalulangi. Ia, whafkai ka pua i whafkai kalo. Ia, ai ke ngange fo i o kama whangau o ngei ku malo i so se kafa o ngei lalulangi. Ia, lewa kou whafonga le leo o kou auaunga. Le ma kou kakalo i o kou ngopia i ai kafa e fia o lalulangi. Ia, awase sa i ngā manguia awari i ku malo ma Samoa. Ia, manguia lo kou auaunga. Au mawai ngā kungu. Ia, so i fua mo i manguia ngi vai ngole. Ia wauti. Alo, mafitai, no le saunanga le. Sui mamalu, mai ngā ngai fumongon mo lua. Ia, malo foi whasoa. Tai foi mo le nisi foi fisita ua. Ia, wa foi kapineta mo stali mai. Nei e manino pēl tātou mauta. Ia, me se foi nai mana ongo le tu malo. Ia, malo mafitai. Ia, mo le afio tātou. No, fionga fonga. Ia, tu le mai lau. Fionga le sui fonga talai. Sui malu mai ainga tai. Whaftai lau a fionga mo le awanoa.
Ia sa whaatari lau fia lava le nei tū mālo. Pe tūlai e whaise langona ma se motu ngā awha i le tala whao popo le tupene nei. Ia te langona, ia e le lei ona o whaasoa ina le tūlai o ngā ngai whamaunga nu me la lua. Whaftaila o fionga whangaftalai mo le avanoa. Se i o upa i mua lava i lo i tū mālo ona i eile langona. Sa le ai se leo le tai tū mālo le tala utu le tupe le tausanga ni te nei. E le o pō malae. Ia sa tausa ili le mālo si atu nu i whafo. A wāre whaatino ina o lo wala au ina. I lau tau pule tō. O i o lea lau fionga le whangaftalai. Mori le whaftai. O pa ia sa ua o le tai tū mālo a inga le tai. O lea u le toe o a iai. Wa lea ia se ata mai e mawhai ono toe whaopopo pe tō ese. E mai a le vavau se ia o le whavavau. Whatalo whatu le pa ia o le tātou tū mālo. Whatalo whatu iau au na tutofia le atua so se peteli o lo utou whano no manu ai au wase file mu mo oe a inga le tai o le whengainga. Whatalo whatu foi I so se sa moa o whaafonga tapua I mai atu nu e mamau. Whamalo whaftai. Ai tapua I mai a se I whai so tātou sao ia manu wao le tala whao popo le tupe ua o pea nei le mauta whono le atunu. I le tusi whaita waso le e ka le sia e whakasa e tusa ai o le nei aso. O le matua o lo tusia whapea. Ua nā o le atua e te au auna iai. Ua nā o le atua e te au auna iai. Upu ian whitalai iai le whaola ina ua whao so ina le maunga. E le ti apolo. Ua whiu e le mawhai le malosi o le li. Whitalai loa Yesu. Ua nā o le atua e te au auna iai. E paia nei pāle mene o mori lau whaftai le tāpenanga lau fionga le minsta o tupe e tu sai o le tala whaupopo le tupe upasi a inga le tai ma lo whaftai. Whapupu a se manatu se isu I tonu le mato le niu tu lou le afioanga e afuai le alafonga. Whaftai le minsta o ngā luenga I lou tali mai a o nau mati lo umotu manono tai le nā vai aso mo mori lau whaftai lau o fionga. Whaftai foi lau fionga e tu sai o le maintaini po le maintenance inga au wala lo tu malo o mai tauina whaftai mo mori lau whaftai. Paualea, se koe kasia se mere misi masalo te whaama oti mai ma e whaamanino. O lo wafu. E tu atu lea wanoa lau o fionga. E mo e leo I le tala leo le tupi. Ia e pea no whai atu. Langa o te le I whaia se leo lo tu malo le tala au tu le tupi. E fia whai se whaamtalanga I winga I nai ngā luenga lo tu malo. O no sa I mai, e ele langona I a tea uri taimi nei o le fau le waa o le malo. Ni o tato whemonoti le paia lea o le pale mene ai mai se o le kapeneta. Ai ai alo tato taimi le fasoa. Ai ono sa I mai lo tato tu malo. E lea o ngā fo I le wheluru tai o me tasi I le kapeneta. Tupu wadi whewhiroi. Ai te iloa. E ia tei me wha mua ai tātou tu malo. E te whia tautala I le VHST le au mai I whale o loa. O te le whaia se tala e whaatupu po se tala na au toso ina mai ni langona o se istangata. Vai aso pe ama le lua le toru vai aso taru vai sa ua le whaila u whaatau se isi o whale o loa lau le ta ua le whale o loa ni a whaina le tamali angol business. Whaila u whaatau e awhe fitu se lau sfulu lua tala. O sau la atitongi whaatau. Au tilo atu. E whao ngā le lisiki, vo le api lisiki e kus. O sau ale ma lau whaatau o ma whau. E le aise VHST o lunga le lisiki le kusi mai. O toe alu le taimi a le aso e tasi whaila u whaatau. Vadus fu whaatala. Ma lau mai tau atu. E se la le mea ave tongi e lau whaatau. Leo whaakau leo. Mo tongi na masini vo le tongi masini.
tasi le aso au toe whafo i le o le afe, fitu se lau sulua lea, o nei le saolo na whaongai. Au walu atu, fianga ia te au tangata whaatau, o toe maua lau tupe. Ai o te manatu peia e sao au, nge te iwa use e wha sao mai la o le minstai o tu lafo. Peia e vaenga tu lafono, e te tau ai ona e toi tangtanga i se o loa, e fe tau i ma le tau o rifan lea. Ai au tangata whaatau, bo fia o te maua lau tupe. O le mea na o mai tau wina, i le alo ese o fale o loa. E le o fale o loa luma, a o nisi fale o loa, le au ino le lafonga lea. Te whaftai lau fionga le sui pale mia, le sa e ta ua nafi. Ma alo whaftai le ngā luenga fita. O te re whapela e le o whaia, o te matu wā mauti no o le whai. A o le mamawhatu lea le whea ngai malau fionga i le sui pale mia. A o le nganga o le nei tu malo. A whapea o le whainga leo le whai e le tele o isi whale o loa. Whautuanga se i malea. A ua le alofia e le tu la fono. Langa o leo te iloa, e iai le tele o awa noa whapea nei, e le o au i nai tupe le malo. O toi la tu le leisi aso. Vai aso ale pea ma le tasi le aso talu na tupu. O toi la tu foi whaafo i ale o loa o le lisiti ale a fe fitu se lau sururua. Whamari tala al whaatau o loa i atia. O le ale a wakua lau TST, i au tūro. Wa e se la le winga le usa wa ia. Tūro wa sa moa malau tau whaafong, o whaavale sa o ala. I au tūro i, e se vo la story o le mea. No man natu lea. Whaafita uli o le tupu mai. Tupe le maua ia le malo. Au te whaaftai lau o fionga le sui pāne mia. Whautuanga le tu malo, wha malo si atu. Tātou tu tū le tū la fono, rule of law. Pea whapeo le tele leo tamau a inga o le tunu o le mwhainao. Nana u whape nat. O le whalo o loa, nauna lau tele, tangata mai Asia. Foi mais tau talanga i mea tau vai. Lua vai aso tā luai sa ua luai sa vai e sei whata whauta mai ti wasi asi mai fo. Na ule tā ua whatali malo e sel manai o le motu sa la whai. O le winga le whamtalanga le waf so tai o le vai tu ma oti le pule li im whai pule. Ma le vai le o swa. Vai le o swa le vai manino le e mita le vai. Tau ma whairu tātou atunu. O na aluai lo le mātonu no fō mana i le tā whaonga male. Whanau. Ai o le fiafi whale tonu mai le paipa. Turo waranga ngana. Wa pei wa sua lua mai fo lele wa ena no ulo le ele se tau mafa. O fisili lo le teini, lan mafuanga. Mai mali lo finangalo. Langa o le vai le o le vai tuma o te o le mātonu. O le ala le umi e whatali e ia o le vai mama. Mai toi titia ena. Mātou fo i mai le se vai mama. Nau whionga le, whanga whitalai pē. Nau singina vai ngai fia whamani. Ia, mari e sui malu, e ngā teise i tuat plau noa. Sui o ngana no maratas. Sana masu. Le wholasanga fo ia le whionga le sui mamalu. I le tūlanga o langa o le whaafonga, le au whaitau tuspa ia o le lalolangi. Ia mai se fo i o whaafea ngainga, ele ai o le whaasa onga o le autu. I te ua whaapea mai ia le au whaingalu e ngaire. E le whaitau tuspa ia o awhisoasoani i to tonu o le autūla iai. Ua tu sia. Ia o na alu lo leo le whamtalanga lea iai muli le sau noi. E so ta inga vuina le lana o le whaafonga tangata ma le au whaingalu e ngatofi. I whaapea se tuspa ia le taita ina. O le whaupungala iai o le autū ua tu sia. Malo whalo la whaaftai. Oi, whapea au se vai ngore. Le kumalo leo. Ia. Tau whiongale, sui maru ai ngatai. Ia o le foi tūsia o na o le tua te au au na, o ngā foi kūsia. Au kia tumutangi lau sungare au sosan. Foi mai se whamtalanga, pia o whai atu. I le taunu unga o le whai o le whamtalanga. At the end of the day, pe vai tu ma oti, pe vai tu ma. A o lau konsen o le soifua maloloina.
A fai o iai ni whainga whawai a whioanga I vai tu mootia. Pe mitar sua vai po le alava. La fua tu whai unga ali, mwhai pulo le whioanga. A le nau ta inga o soi fua maloloina. O te mauti noa fo, o lo whai ngā lue ngā minsta. E a mai sampo so vai ia test. E ui ailo I talo o whaopopo tupe. Ia o te ilo le whai, o te mauti no le whai. Tu walalo nei tu malolo whionga minsta. Se toi tanga iani. A sa vai ia le motu e se le mana ia. Whaftai. Se eu fai sa motu ngā awhai le malele. Whangwhitalai e. Ia. Ta ua le whionga sui, ma se tula mai minsta ngaro. Ta ua le mta upule ua ngā le whionga le a sui whangwhitalai. Ia e moni lava e ta ua ia whapena fo I le silsila fo ia le pulenga sua vai. E le tūlanga leo o vaitu maoti. Ia e leo I se tūlanga fo I lea whaamarusia lalo tūla whono e awai ona whatatia vaitu maoti. Ai anga I mai le pulenga sua vai le sua. Le mita tato vaina. Ia ana pauale mea o iei lava ria le whawhitauli. Wature pa I o le maota. Ma le whawhonga le tunu. O vai ia a marosirol mungara ia wale to e se vai. Ia ova foi malosi timunga ia waila le tulanga le o le soa vai palpala moni ele saunonga. Ia lo ova tulava le avanoa. O lo ova tulava le avanoa pulenga I la fanga fo I o a whaungaina vai tumaoti. Ia sira toa fo I le tūlanga le soifua maloloina. E pe ona saunoa I le sui whangwhitalai. E ia polenga fo I o le tumalo wai le tauwhia. A o le o ia le pulenga. A o le tiltilo le pulenga. O me mua lava e le aise anga waa fo I le tua I o tātou nu le vai tumaoti. E la tau te mwhai ona whaia maintenance o vai. Ia tasi na vaenga ma tulanga whapena. E leo iei fo ia se ngi treatments. E whaia ina ia I mea fo o siama ma tulanga vatu le whawhongwhonga le mauta. E treatai vai ina ia saunga le mu I le whongatau mawhole o le tatu atunu. E pe o vaenga lava na o vatu ai lava ia le whautuanga. Ina ia o mai le ina ia le leu mai le tato swa ia vai pe fo la le swa vai le fionga I le tamaitai a faipule ia o le na foi vai manase o le independent water ia e fo ila le talsanga na o fia so soania tu lava ia le polenga I tulanga swa vai mama ai o le mele tula I mai e tutu mau lava I ala fanga I ala to vai ia e pe e le mana o atu le pule sua vai a pule sua vai I le mita ina o vai e pe e kalsanga mai nga makoa ko e falelei I ga ko o esala ia I la ua le o mai wala nga le kasi o mka upule ia a fia a ka mo mafai vai mama ma vai le o yengi siama tulou ia anga I mai I ka ko a pulenga sua vai ia ka ke feola fatasi ai la nga falo fatai alo fatai ia se tu le mero feonga le se konftalai ai ngai au sauno fatai o fonga mawar mawta la o feonga minsta ia ma lo fatai o le nganga e tas por soi fu malolo ino le tātou atunu. E morit whaftai. No o mai le ai I le mataupule winga le valele. Tau sanga I no o whale mai le maota ne ia o le mataupu ale sa unofo mo umafo whau iai ma ufa longo pea. Ma apo so o manatu iai winga le taupu ne le valele. Awa ia. O te whawhitai wale se valele. O lo pusa awalea ma lau finau. Whaftai le whato whala I ngā malo, ma le whato whala I ngā fionga I minsta. Nei whasili la se mafua I se a. Le lau whamatala tua lo ulangona vai. Le waalele le tātou te iai nei le whapel Samoa e weiso le tele ai fina ngalo whalia.
o le tulaga ia tau airline industries e lē faigofia e lagasau iai le lusu ma le faatausaga le faatinoina o le vaalele le sa iai ma le kampani vaalele ina ua toe tatala nei nai tausaga eute atu e lē i lalo o le faalapuputoga lea le airline e ta'u o le aiata o ina e mea tu'u mai ai airlines o le lalolagi faavasega lea o latou vaega tupe e mawhai eun totongi e lisi airline ai tālafu lisi airline. O le airline a lea sa tātou ia i le Samoa Airways, e le aiata. O le mafua sa whamtalanga. Ona le lava tātou te ana, wa olo wa lea tātou, mō le taimi nei, i le rea i o se valele o te whaftai. Ala le o tele valele o mai. Nei tātou wa nau na pei o le pāsese paule o le awale mo le revenue. Au te tilo a uia tele revenue mo mai Crown Hennings mai si vaenga le Palacio Valele, touchdown o iwa. Maua mai le aviation, maua mai le immigration, maua mai le customs mai si. Lau fio ngale, whamtalai. Ia. Me vi whasa o lau fio. Ia. Ma ia sui mapse tula mai le, sui whasa le, whasa o le, Valele. Ia whasa o le mele sauno e ide. Ia si sauno mai pula. pula. Mawani ka au pu sa ulanga, i la ulaunga. Salo ele o mau e songa sui fong talai. E se koi ngā pisinisi soi fuanga ringai. O ringai lama pisinisi o pisinisi e ngau so se akungu. Ai leo whaakaua iga e akungu le mele o ngau. E whaakaua e akungu le au nganga. Le au nganga. Ai o nge ngalo fo e lau fionga. E bo i le ngau me nge o valele. A o loa ia fe avea. A fua mai foi lai kongo de kakuaku. Ka ke felele ia fa vela ve asoma. Asoma. E mo yo le ka ke. Ngau de kako. Va lele de ka yi maleka. A isi resource al malo. O le fa ku bole pule. E fa penga fa ngor su fa kali. E ia business e fa halu. E halu ngau. E hala ngau. E le ngau be ka kupe. Ai si kuea. Ile o nganga mo ngaka. Le nganga le fai a mai ka ku vale. Yo, a mai ka ku vale. Ale ave vai aso uma ko ko Samoa. Yo, o le masisaiga. Yo, o ke pua. Ela no foi. Le o ka usa. Ala nga o lo wa finge le ka kala kwa. O ki lua afe masaiga ko Samoa. Ave vale le uma kakos every Friday. Ala o ile ingol kupele. O le ingol e New Zealand. Ingol Qantas. Alo. Ingol vale la fiki. La nga le go fer. E ka ke ngau me nge o vale. A o le e si ko e ma malu le ku. I si ko nga business. La le vi va sa lo fer. La kai. No fi ngol fo tela se me fi fa mam lama. Oi ia. La ngo le was. Ia si tu la mena fo nga mista la le ko vale. E fa sta ia lo wa o lo ke ma ku sa nga lu e ia le fi ngol le sui fo tela ina vai tai mi ta tu company va. Ia ilano fo i o le taitainga fo i a laitu an mota. E moni lava le sauanga le a sui mamalo fasale anga. E ngau, e so se pisingisi aso se a company vale le fa pena penga le lua kolu fa kausanga ngau e nga amaka lola i o le kau mau singa kupe pe a run fa pisingisi. A o le kako vale le o va mar korsful kausanga o ngaua o aru ngaua ia ya afu akula ia ya ese sela o kala la o fenga le swimbal ya nga mo male le ku ava coisis ku pe spising se ka fai mai le over korsu kausanga o kam fai mai ponsia o mai lava i le Samoa Airways o la fai ngaua a o le van ka nga mo singa kupe o lo fa kamana le mafua nga le fe ya lo feo ngale oi o tala ya se ko e ya la ngo kalngor ku la ngale la ngo me pisingisi fa pena e ye pisingisi so se malo e mo ya va ngau e ngau lo fa ki ngoinga al ke le i o le ngau le o le ale wingo le ngau le ole o nganga i kanga ko lo ngaku e mo ila ngau le a o kako se ma lo ye ave fa
Ale poi fica vai, lá para me pelo seco. It's like a circle. E al bele. Yo, e ra ku ngau I, asi ku e bai. A pengar running all ma pe al mege. Kai, lewa. Lewa ma lo finangalo. Ai, finangalo malia le sui mamalu. Ia o tau fia ia o le ainga tai le au mai. Ia le wangia lo finangalo. Manga ia ka ua kere mo le fepisingisi. Ia ese foi le awala o le fe aua ainga tai le kau mo mo yaku. Ia e nga foi le foi kaku ta fia la ngona foi sui malu parmene. Me le lau fionga le ainga tai. I wala va yanga va le male umi kaku kai. Ia le ala o se ese mo turanga le a lo wale manatu lo te fai tua uia mo dir sus fon. O fa fonga forta le minsta. Avan el taimi o ayata i o tulanga na alanga e evakuasa upunga o ale we sa no malenga pa wale me o tutanga ngolo manatu. Fionga fong talai. Ia. Pe mo se no. Pasawina tengele. Fong talai. Malia sui ola koso for ka kum ka. Me fi fa sa ele. Tu la fon tu ma valu pol valto. La me nga kula fon ku mo. Si fa ku fai ona na leta o so al sui le ayata e pol ayate. Ele o vala malama e mana ia le faluina finangalo o le ministao LTA o le sui le waleva na lua e tono polencia ai mo le fia fa fonga anga le atunu o le ale me o le ayata po le ale na ia mafai ona tala noa i le fa winga ina po le ale upu lana le fo fa longo le ale atunu i le upu pawana le me le fia ai sa o le sui waleva na lua e tono tato polencia ia ola o le sile sui le nga wel polencia le na ye tonu tani le na sa no ola o la ainga tai se man malo va tai ia ona e tura i mai sui o le utau se ese a wale le ele au tal sui va mtala ole sa ole upo le yata ole International Air Transport Association wala o manga e la fa wa mai la wa mau le mai la menga e ma ole mau mai fa umingo le ale fa samoina ole ale ai ole ya maria sui malo le o manino le ta upu ya se lo la fionga sui ai nga tai male ya malo fa tai o ngate fa mau lalo ona use e mai le ile lo fionga le mista e onga ia le por kalame le ave tu ole wifi mo a onga mo mori la fa tai salon mista le o sota inga ia ai va lua male mista wa onga lo o fionga le mista fa tai ia tar sanga le nei tu malo la nga tolu motu ia fa ola loa o le la e a onga e tar sanga tuai ia ina ia fa ola loa ia vai ngoli au nanga foi la o fionga le mista onga male mista so tainga ia ona o mai le official o leo masalo e pi fa atasi fa mtalanga le au le official leo man official o fela o inga lunga wala tele e watu fa fautuanga ele fa pele o fa tino ina nga luenga e tolo pulo nga luenga malo nga luenga fa ingata nga luenga fo le tato tele lo le malo tu ole ai ia pe toi fo i mai wala e alu e a fo ni tau tu la fono ai fa ftai pa wala o fautuanga ona o le tulanga le a i mori a wala le anga o mai tawina ma wa le tasia e le vai ngar tu la fono le ia pe a avanoa lo wanga vale ona mafaile ona e afi i mori a wala ia pe se me fo le fa pele winga tu la fono a one e holdinga le kiu le pa le tu o e live flow le traffic o mai tawina la le o avertau il vai taimi nei a wa ia male me o mai tawina o suia wa e mata vale a la to tilo aku le intersection le o la ava no le situ ia walu lo mal mori lan mumulen le mori le mumulan ile tau matau to titia u fale to no respond to what tato fono o la tu manga to le e le fa pe le o fair tiu te o to le pe ano fa tai kom sina mam tanga no ai pe le ia le matai tu tasia va nga le te le tu poi fa fitauti e tau to ruar se unga mai le mtanga luenga o tavale afi. O mai tauina le faale anga inga o meto tino le malo. I le tele o awala anga inga utai faleata. Se lau papa o tu mai ai se fasino manga o se mangala ia tulou ngana fo i mai pea o tu ana le poua o le se lau papa.
ma le tele o me tō tino le malo. O au lisi tangata e whaila ngā ruenga pe au tau atu ni tangata o whapea. Te manu me tō tino le malo. A o la u whautuanga. Ma lia lau a fionga le minsta tu watu u tawhatafa. I le lau papa le tu mai lunga le tu wal stop. Por kiwis. La le mele i whai eisa tātou whai ngā whai lo le maka lo le awala. Pei au New Zealand. New Zealand taimi no la tu su e lo lai sani New Zealand. Maka lo le awala le sama ina i tau mai a stop. Means stop. Au koe mingoi pao le kavat. Kiwis. Whapea nalong whau. Ona le nganga ne i atia. E le taimi e whao ngā e tangata le me whai tino e wha lea ngai le lau papa le tu lo wan nganga. Lea ngā o le pai solo ala le. A o le tosi ina o le awala lea. E tau la ia i aere wa aia le. Pa le ave ta avale taimi uma taimi uma. E le kaimi kau le wa ai lunga. Onga o le concentration fo le laua. Ai pe whapea nā so nganga. A tonu e tūla i mai aere wha ai ti tio me tō tino. A le malo e wha lea. Ia. O ne awai taimi tupulanga tātou te tau mawhai e oa. Ai re mawhai lava. A o se anganga tutu atu au ta whalau whiongan minsta. Ina ia kosi le leila awala o le vaenga le taunga e tu oe. O le vaenga le kaunga e ki wai oe. Ia mawha awau ai lava le whapena. O le si tu wha mole wa umai tauina e leo se tala e whatu. O lo ia le vaenga le awai mai se ana mato pitonu ure uta. Le awala le whaataritali e ta avale le o nā tonu. E fia awhe lo ngai tū tau matau, se i awanoa. Tu sau tu la fono. Wa o mai tauina le tele o ta avale. E le ai lo se pākanga le whale o lo le fia whaonga, e mo whaalo i lo ngā tonu lea. E latu lata ita ta te fia awhe le whale o loa. Ia ua whai ei whapena, o se soli ngā tu la fono i lau lea mai tau. Titi au tango e pue i lau telefoni. Ai ui o lea, tu watu taftafa mtanga ruenga. O se soli ngā tula. O te loa pau ale le vaenga e whai e tula fono lea pe ona uta au alo fia whele tu tau matau. A utu ma uti tilo i tangata na o mai ta vale ia. E si i mai whaatau. O mai lo whaola ta vale mau. Mo re saunga le mua si o tātou atono. Ai ui o lea, whangu ngā inga taila o whionga ni mista. Malie le sui inga tai se totu no le whionga mista ngā Ia, whaftai atu lawa i le whionga le sui whangtalai mo le la ngā le fu imta upta ua. Ia, mo le sit fia ono o le ua sauno al tūlanga al fia whai o ni tātou maka vo i e stop. Ia, mo le sit fia e o lai ai ia tātou maka ngā pe 5 mika mai mei o hams me wa pena. A me se amo me o pedestrians crosses vo i e lumo o whaleaonga. O la ua ia tātou ka kolenga ngā ka ofi ka vale. E mai tauina lava i leifo o lai whaafonga mai, lima malo le tunu. E mai kauinga lava le o e le peye le o amanga ia ta vale le mea na. E o mai a ka vale o mai a kuku e ai lunga le o kolosi ia ma hamsia. Ai sa kaunga whaakali fo ile se i avangoa nga whakoa ai kui o lenga nga. E o lenga nga sa maka le TA nga ia. O uma foi ona fatu la fono ai pe o tulanga nai le o sta ia mana ia fo ia mamalo le tunu ia le meala le o le mai a wa puku mai ka vale sa ua le lenga mai ko kulungo le o le kolosi ia ngo kulole o kame kia o ia wa kami solo ai au kafa ia ai ale nga fo ile o le tu atu pe ia fionga i malo na ko ke fa mal sia ia tu la fono na i mea lava i o kolosi lu mau fale aonga nga la u mga mak ia al kulanga nga a fa pe o va ia ko e fu lava a va ia ko la e o filan ka va le si ko le lenga le ai fa va ngor kolosi ia pe o le tulanga na lo fionga su fo mftelai o lo o ia lava tato mak i lungo ka ko wala mal fa lo ia fa o me sa no ngalo ia aro whaftai, ia leo whafonga mai, a tunu whaftai lau whionga ni mista, sa o le ia o le toi whangwhangwa ia o le tautalanga, pi whapia se anganga, ai whamaruru atu ni te upapa te alang ono nisi, ia o le anganga na, ia rau a whionga le whangwhitalai e fia pai i o tu malo, o mori atu lau whaftai tele lava, ta oto ia pa ia o le tātou tu malo, pe ano whai atu taimi o mua,
O le mataupu e uiga o le tatou miliona o na ua uma ona u faatavale atu ua saunia o le tatou nofoaga le tumau le afioaga o apo le mauta o uma na fai le feagaiga o lo'u sauni fo'i le nofoaga fou ma le nofoaga tumau ia a lae faamae'a nisi o pepa e ono ao na saini ma la'u fautuaga ia e pei lava ono tou fa'afofoga ma le maota ia o lenei lava le mataupu a o la'u fautuaga aiga le tai pea na o ia to'a le tai ia i tatou to'a le tai o lo'o fa'asolosolo atu pea le taumafaiga a lau faiga malo auā le atinaina o le tatou i tumālō fo'i mai se fa'amatalaga alofagia le atua le tatou i tumālō le paia sauo'o i tapa'au ia fuga to'oto'o ia te outou fa le upolu tofia tutau malae pea fo'i lenei avanoa fa'amalosi au atu ai ia lua susuga i fa'afeagaiga o lo'o fa'ataotolia le fala apusia le falaefu lausuga 5 malulu e pone ma le faletua foa'i e le atua le malosi lausuga le fa'afeagaiga taulagi fa'apeana fo'i ona oumantua le fa'afeagaiga taulagi i nei faleata le suga ia mua o fagasua ma le faletua o lo'o tua le atunu'u ona o sa ili'iga matagi manuia lo tatou i tumālō manuia le palemene ma le kapeneta manuia lau afioga fauga fatalai i manuia le fonouso o le atunu'u fa'afetai Malo, waftai, malo, saunoa, i lau whionga le. Sui malu ainga le tai, ia po o lau whionga po sui whong fitalai. Ia le fu whafonga le tu malo ma le mauta. Ia malo whasoa. Ia, lewa, mai tau atu lewa. Fo man sao, vai maunga numero lua. Ia, sui malu. Ia, pa malo whaftai. Lau whionga le whonga mauta, sai foi ma le wanoa. Ia, mo nei sui. E watu foi se sao ia awa le tala whaupopo mua o le tala whautupe lua o tonu. Ia whamalo whaftai. Ia e fia whatalo whatfoi. Pa ia malu le tātou maota nei lau whionga le whonga whetalai. Sui whonga whetalai ia tai nane le fio le whionga le sui parimia. No fua minister o le ka peneta. Minister lango. Ia whatalo whatfoi le. Nei tu o le malu le sui taitai, ia me se foi sui ma malu. Ia whapea foi la tau sa te ena, ia lau fionga, o lo whapea nauna, e alofa pe ia la tau. Whamalo whaftai. Ia lau fionga e mua na whamawina le whaftai, fia whamawina le whaftai le fionga minister lango, ia me se foi tamaitai pule. Ia whapea foi ia le tanga luenga. Ia la tonga luenga fita tu fatasia foi o le tatou tala whaupopo tupe. Ia mi se foi le whaftai fi whamawina e le komite o tupe maua. Le whionga taitai fono, sui taitai fono, ia mi se sui mamalu al palemene. Ia la tou foi pito la au. Ia e fie whaleo foi, lau nei tangata, ia le lango ina foi e nei tumalo. Ia e le tala whaupopo tupe. Lua tolu. Ia e pau lea o nai mata upu e fia tu atu ai foi se manato le nei tu malo pe ona te talo mai foi e lau a fionga. Ia la unga whaalau ai tele. Ia a wale tamau a inga o le tātou atu nu. Mua lau a fionga manatu e le whaumia se whamtalanga i le vaenga tele o nisi sa whapena ona langa. Ai tau ina watu ona e nisi o nei tu malo sa whapena ona o mai o lantou langona i le mataupu lea. Ea le komisi lea o ngā luenga. E pau ale tu alalo lau a fionga nei tu malo. O awanoa ia o loo whaatupe i lalo le tala whaatau tupe o le nei tau sanga. O le tu alalo ia vave o na whaatumu. O le polenga lau a fionga ne i mai al tausanga faltupe le ausia ia sini autu pe no fata tiem tanga luenga ia mafala potpotonga ia ona faile malape ia ilato ia pe se tu alalo lea avatu nei tu malo i le vaenga lea o le vaenga lona lua lo fionga e telefoi nisi o manatu sava penana vatu e nisi sui i le vaenga lea o le fo wina o laisene ia pau wa le sene pisinisi pau wa tu ala le nei tu malo ia o le fasia sa fa penau na fia fa leo i lumole fia ngon minister ia me se foia ia le mtanga luenga o le timing sa fa tino ia le anga yoinga wo o le masina wa amata no fa fo wai le sene
ia ai au mai loa ia le vaenga lea o tau na whaatino pe o tūlanga ia le sa pia whaaleo atu nei tūmalo i le vaenga lea. Laua fionga ina ua mai a le whaamoe moe sio mātou ainga ia le pōna pō ia inisi o le mātou nuu sa whapena ona mātou whaatasi. Sa whapea mai, sa o lātou whalongolongo mai tātou whono le asuana nafi. Ia ma sa whapena ona lātou mauai le whamtalanga, le whionga foi le ministao, whatuanga mwhainga whaiva, whapea. Ia o vaimonga lua lesi tu malo, o leo o tau la mua nei le vaenga leo le ploketi leo le miliona. Ia sa au whaasa oa le lei le pōna, po sa o le lei. O le nei tu malo e whapena ona whai me whaalongo, le ase me ono moa i se manuia. O le tu malo mauntanga te whapena ona whaangai oi, e whaaminoi, ia awa le whaamanuianga ina ia maua. Ia wa mai ona maua le mātou lua se lau afe, i le tala whatau tupe o tuanai. Ia o lea voi o saini le, mo le whaafonga foi o le mātou i tu malo, wa tali tono lo ye nisi o lo pesiri pea. O leo mai ona saini le miliona. Ai pau le vaenga leo whaamatu mai mo le tala whatau tupe, tau sanga nei, na le se lau lima spuru afe. Ia pe ona sila fia, ia e whaangai yo yeilo ofisa mo administration cost, ia ma nisi o operations mo le tātou ofisa. Ia o le teime nei, ia o lo whaltatali, ia le committee, ia ma le ofisa, e le teime whaamatu mai ai le valu se lau lima spuru afe lea o lo tutoe, mo le masina, mo le tausanga nei, tausanga whatupe nei, o le tatalo, ma le tualalo, ma le tamwhai atu foi nei tu malo i lau whionga ministau tupe ua e peo o lau whionga leo o whai masui nei teimi, ia o tu e sea foi a le ministau tinamata mai tai, ono nisio tūlanga taunu ngaluenga. Talo atu ma le anganga maua lalo, ona o leo toi, ono masina le toi, o le tala whatau le tupe, o le nei tausanga. Ia o le sau ia aia inga peo na whatatia mai. E mua ona whamatu mai le whase lau lua lima afe. Se ilonga ua mai ona whaonga ma avatu se talo le tupe. Whaatua ma whai ona matu mai lesi afa. Ia e peo na tā ue toi ono masina ia tutoi. E se fina ngalo lo whionga ministau tupe ia. Ia me se foi sui mamalo le komiti o lo whaafoea ia le tātou po kalame rea. A me le matu mai loa le valu se lau lima spuru afe le toe. Se i whaangai ioi tutonu o le, o nai masina ia tutoe, o na e le whaingo fia lo whionga tari tonu o lo sila fia. Ia ua umana wha, ua mai o na whaatatia le mātou fuafuanga whaatausanga, tausanga nei whaatupe, i pokalame fia whaatino lea nuu ma lea nuu ma lea nuu. O le mele whaatalia, o le avatu lo se leni, whaongaloa, whaatino ai le whaamoe moe ia pokalame ia. Ia o le whaatinonga foila, e le whaingo fie. E ei me mo o mia, whaatau mai e whaatino ai ia le. Ia ploketi taitasi o nuu mawhianga. Peo le talo sanga lea. Pea mawhai o na. Lea se teimi lata mai, ia o le te talo le lopo le masina nei peo na. Fofonga fo e nisi o le mtanga luenga. O la whapena ona matuu atuaile a wha. Mawhai o na a mai uma le valu se lau lima spuru afe. Ia o se mea le leilea. Ma whai e ona whaangai oi. Ona le pupu o le teimi le toi. Nei lua tolu masina e whaatino, e le whaase lau lua lima. O mai a iuni. Ia ele e ma whai ona whaise ngai o inga i le siva enga o se reni. Peo se te talo lea ma le anganga mao lalo. Ia ele tātou ministau tupe e mese le tātou whainga malo. Ia lau whionga whonga whetala i pau lea. Nei vaenga sa whapena ona fia vatu foie. Nei tu malo ia tawale lo nei sui ia o le talo ia nga leile tua i lau whionga le whonga maota ia mese lo suatau le sui whonga whetalai ia awale tau taina o le whono usu o lo le atunu o Samoa anga le leile a whionga le paremia sui paremia ia mese le tatou whainga malo tatou wholaunga fo nei tausanga ia whamanuia le atua au manga luenga ia mese o tau tiute pe ona totofi ai o tau
anga lei foi nei tu ma pitola au foi le fionga tai sui tai tai me se foi sui mamalu ya to na yuso ia la to fainga fitfiringa ia fa pe na ona fa manuia le tua ia anga lei foi le tua le ta pena foi le tu malo o vai monga numero to vai monga numero to ile la to fainga fitfiringa se teimi ia o saunia tu foi le la to fainga fitfiringa fa manuia le tua ona e pele foi lo nei tangata o sa fa pe na ona ma to fai me fa tasi ma lea voi tu malo ia nga leile tua tau whainga whiringa, wha manuia lea tua nei aso, ia au me se tawa rumango toi tātou fontanga, whaftai. Me tia, wha saulau whiongan fon. Tai, ia, se saulau mai sui, wha fon, uleu whae u saulau ngā sui mauro vai mongon marunga. Ia, mori kua alenga ngā whaaf keikele i lau, whiongo leua, whai kaua, lama whai ufoia, whonga usu foia le pāle mene le nei aso. Ia ua alo le kulai a le anga leua sa ua foi le whaafonga le sa unoanga foi le sui le vai maunga. Ia e whaamungia mai e mako whaamasingonga ma mako whai ngā whiringa. Ia le mea whi whaamalamala o whionga alanga kulai o ngā orkai kai. He le ai o le ua o moa se kala. Le kailo iei o kala lava sa ua. Le lau kao whia le mako whaamua se mai a le pia ingan ngai a man whaalalo. Halo, paftai ia o suanga lava le tato mautaua lam fai fu tato ngalwanga nei aso te tula melo fonga mista pato ang fenga fu sa manatu lava ele fala bela bel sa nonga suile fato mai atu nei ale nganga ie muri atu faftai tele lau fonga sui malu ana fa pe na uma suyo na itu ya sta to pisa lo pisa ona e vona e batuela utu la lo share I follow po mal malamana ia utamana ia taftafa pe ma fuaina to alia tato por kalame ai aua e te popole le natai o ele si tu malo le te leading tato le ala na lo fetu nafi aftai la to fa manu ia le tu malo anga o ele te leading ala o sai ni la se la lima su le mo sa ni sai ni la milion o mana sai ele fa pela e te popole uma le ono masina ona leile se mea e uma le ono masina e koe kiriki la sibidion e se sile lai ai wa te popole peisa o ela peisa na you take the lead am fa ma la mai foi na yo uso na pong sa ma tu por fale ton ai fa ftai atu swim ma keep it up ia ele o fionga Julai mai suyo Wana na fisa sa no aile fionga le minsta mata u ano ma ale wa saufa pelo na awala vea tu ma u na ya ala tong fa ya tu si sa le tu malo I ro fo ile umi fo ile o fionga no ya tai le tu wa si malo no ma tas fa inga malanga si o tato tu u le ni to sanga lua fe lua tol ia o lo ma walunga lava le angle le o le tua ila na pule fa soifua ile po io Samoa pa ia wa inga mo la tu tama ma inga ia ale usonga tu mo pule tu au mala tau a inga tai ma le ba fonti ia ma walunga fo ile a wino le masina le tamao le tunu le fionga le a mo malo le malo ma pele suyo le fono su tofia ia ma le pare mia ma le capeneta ma pa io tato malo la o fionga le fono fitalai ma le pare mene ia fa pe fo ia fam sinusili ma le ofisa fam sinonga ai e fo le tal tonunga sa tato uima ia sofia fia ia mai tawina lava e fia tangata o si tausanga esele nei la umai tau au tō waa mai fo i o le pai o Samoa mai atunu mau talu leina tala tātou se malanga inga ia ta fia mau se li poti vave fo i lea ole suinga o le tamau a inga o tātou tunu u le sau i tono ole o se le ni nai masina ia na umanei ia te longona fo i a ngā lea e whaititi ai mea i o pasene i o si tanga o soifuanga ma mea umo whapena le ala foi lea na nau toi le si teimi lea na mawai atu. Te tala tatou
Tātou poras. Mawale o le mea tu e recover ai tātou tamau ainga. Ia e whawhtai. Ia le au tātou wawai ia tātou tau lei. Tā po inga mau fo ia le au whainga ruenga ma le au te talo. Sunga i au whainga ruenga pa ia le atua. Ia maa lo whai al whaiwa. Lo tau whanono ngā manu. Ia te tau noa lewa manui ai. Ia al whaiwa le maa lo no le pito la au fo ia e kālesia. Ia. E fo le manatu e a tālo whātu le ia le malo, ronga le palemia ma le kapeneta. Ia whapea foi le tu loanga ia le malo. Ia a mise foi taitai o le vaenga tutotas. Ia le iei tato uso nei. O le mea le leo maitauina i le tamusanga o le mele o le portiki. E te uo mai wha wo i le fio tausanga. Tasi al tei. Tasi hasta mai sasi a. Pei al tia inga o le fasfalawa. Po le te tu lolo ngutu maleafi. Mai whai upu iai. Ai e ofo i ate oi. A le mea na o te vai au i. O te le whatau nga vale. Ia i la tau nei. Mua vea nei ma. Le tātou te tālia po le ane mea o iai. Ia ia manuia o tō whaiva. A le fasili foi. O feo ia le tali o le mele. O le ia ao lau fionga le whongfitalai. Tu la fono. I le ia se whaingatā. Awa e au le tau ola e au le whangota. I foi le si teimi e tu wai le whale tonu ia te. Nai whapere pia e sa o le mele sa whautua mai ai le sui o anoa maa. Tu langa foi ai o le talolo ai o le tunuu. Whaalongolongo i soua inga o le mele ia i leiri. Whainga polkiki. Ia, e toa tu mua. Ia al filufi. O te nofo mo mai tau. Leanga o le safa pito. O le e tause lufi mbatua. O le whaingatale o le mea. Ia, te wea, e lea se meo ngase. O mawhauwhaunga e whaiva vale o tangata. A leo te toro le fo se ele la tosa. Ia, na fai la utala ile tuto tasi el matonu fa longa ino le fua. Fa ia ma lufi ma le leitu malo. Ele me fai ona matu fa tau nga vale ile fionga sa fa pito ya salvalas. Le ngol me tosi atua le nu. O atua le ainga. Sa ho le teimi sa tu lai mai ai le stai le ia se atua na wes fa pena le winga o atua. Le mena le ke no fo ia mo mai tau. E le ia se me o veves, ai veves fo e ia to e. Fa lau le ia me. E ia umana tofi sa mo, tala tau tonga, tala tofi sa mo. O le matong tua lalola, fai malu tatu faiva. Tatu vava ai maturi tau lai le tua le fa mo le tau sanga. O le upua le tu spaia. Tu se Isaia. Lona fatasi vai upo se fulu. Mai aua te fefe. Aua te fetepa te pai. Wa o lo tua. Wa o lo tua. O fili matangata uma ye famaina. Tato savalinga. Te patau lai le tua. E mai le tu se Isaia lima tasi. E mai o lai tusi oe le ao o le tua. E ngalo i le fufini o le whasusu lan tamao oe. E le ngalo. Your name is engraved in the palm of God's hand. E whawaaia e le tua ia te oi. Me voi le au tātou te popole le anga i mai o le mea. Tātou tala loa fo ua la tala tamai le whamai. Lau sunga le minsta lo tutele. Se o lai e le tua e puipuia tātou. Awa mana o hoi toi alu se situi. Fatamilo le whainga le tui e puipuia i tātou. Whapena le lunga o le tātou atunu. Ia, e lango ina le whamoe le miliona. Le voi o tapisai. Ia nā o mātou whapena atu. Ao mea matau tia ia o ai ai mātou tūmalo. Ua mau popo ai le tūmalo.
Mapopo ele tu malo. Fai me fia. O fiso ta ai. Al me foi o tu al filfilingo se matou komiti nu. Filfili mai o tau. O mai nei la tangata ia filfile nu. E fai atu ia me fai. A mana ia nu. Le anga o la tau e onga to whana mai i tangata nei. Le la o fa toi, wa ma popo ai. Fia me fia. Ia wati le o maua man nei fa manianga pe o la watu le. Ile fa nga ino se leni al tato komiti. O me foi lea. Si kako oi fai. Kwa kako loa pa kako oi fai. O le mea le o le valu se lau wafe le fa mai le. Tau sangan te le ato mal milion. Pea no fatasi ale me fatanga i fa nga ino tupe le tala tupe. Na le se lau wafe ale me fatanga mal tala tupe. Pauna. O le tangata la o ina le lei. E na te loa le ila se valu se lau te le lopo fe fa vai e ni ala. Na le se lau wa le wa umana mai. Le fatari milion. Lau fionga le minsta. Ia sanga yani. Le ama tau te turi atua ma soli muri ao le bea whatatia. Ia au te tali tonua. A loto whatasi mo e fai hale le. O le upana anai toa ina. Ia, tau o soi fuanga lau fionga. Be on sauno nisi was full tasi. Pasene. Ia, tatou vai be e wha ngai e le lango le malo. E mo ia swinga le tau. A o me ia o le mafu ai na oso lunga le tau o soi fuanga. Kaunga ese kako energy policy le leie. Wai le ase si me o le alua i le lunga le tau o soi fuanga. O si lunga le tau o le soau. Ma mea umane i whata milo ai mea le laulanga. A wala foi na si. Leanga o le ufasasa isi atunu. E o i mea nei o renewable energy e whai mai e au ngā mo le suia ingo le tau. A si tau wawa ai. Leanga e a fia ia tātou. E a fia ia tātou. E a fia fo i le suingo le tau. E a fia fo i le tau o soifuanga le tātou te ola i. I aso whai pēr. Ia, tara noa i tātou lai sene lau fionga le minsta. Ia, wha manu lua te fo i teimi o sol. A whai o wai tau fia le lai sene i lon taimi e tauntonge. Ia, e paua le mea e se le mana i o le mea o le tau ofisi e to e u tasi lau tupe. Ai a whapela e umal tau sanga leo lau mea lofa lea o le a whapawhala le lai sene mo le nei tau sanga i nei whaipisi. Tōlo pūlou i lau fionga le. I le minsta. Ia e tutu atua e na e whaia e lau fionga le. Whasoa. O lau fionga. Awane si mea e se lo tatou visa i au apply online. Whaonga le visa ka te whaia i lau tu stau sanga. O te langona o le sianga i ruma. Ai longa i toi wheo ai tatu tangata. Te le mea o le lea i o ni mea i o visa card. Le se computer whaia online le mea. O lonu winga la toi ta alo fo ia. Le agents ngai le whainga o le mea. Ai o le almost full percent o tu stau sanga i ave. E ti klein mai. Tolu se lauta la lau tupe alu le, i le apalainga o lau visa. Ala tele au visa a le tiklain. E tasi alau entry New Zealand, uma. To e sau foi to e fiaru, to e whailesi, se si lei fol tato malo. Pi e mane ale, sa tato ia i mea i sa whai nei ofisa i nei. A ta watu o le whaipule ta malola, ia whawhaingo fie mai. A ta watu ta mala se singa o le whaipule, o le whaipule, e rehi roe ka mala i o kako. Pio nei mea e tu lai le sila wale vai fafu. Lau fionga le sui palmia. Ia. E le whao mi umia le matutala. A fo e whafonga maisi o matutu malo. Ia. E tu sa maa ua marasui o aingatai. Ele i whaiani mala unga le tala tupe langa sa. Ia i fo isi wharavelawe o se uso sa wala au ele tua. Ai lai whafonga maisi o tu malo i le
ia wale fio le tapau. Te nane le tumua ia le filufi ma whaiala. Ia le fio a inga. Tua ma le mamalu le tau whasolo le ai le tupu. Ia te nane foi ia ngafa ma suafa ma mori o ma le ilawa. Ia malo le talo malo le tapua. Le wo umano o fautua ina tato nu. Tato wo e faisi singa fua wale to titi nei uma ia mehe le whangatai le polkalame lea. A ole mea. E le fa pe fai e tato ai fia ai fua isinu. Le o fautua ina fai. Ia e fia ia tato uma. Ma tato fai longa ai le nei mea tau tato iei le ono sfuru tau sanga. Whaftai lau tau talo. Sunga fo i whawhengai ngā lo tala whauto le tu malo. Ia, malo lo tau whai te talo. Ia o manui ai a whamoe moenga o tio tato o tunu. Ia le, fo le, sia mato a onga tu spa ia le. A onga whawhai whiau i piula. Sunga le li pule ma le malo le lau mua. Ia, whawhitai, manui au tau whaiva ma fuafuanga umwa o le. Ka moe ngol nei tau sanga. Lau whionga le se a wole a minsta o ngā ruenga. La haiti ana i awala si tu malo si e lo whaifu. Te a lava lau whasoa. Ia na tutu atua e o tafa. Ai finangalo iai. Ia le a whampenana o mai e lau polo whasoa soa. Ia manuia lau whionga le sui panmia. Tātou tārusia le tau lia o le whala ma le pulpusia i tō whanga o le whionga le tamai tai pāremia. Ia e whapea fōi a whionga i minsta ua tātou tau whai te talo. Ia whapea nao na tauru. Tō e mōso la tau lau le leile lofa tū no le tua. Nuia le kapeneta, nuia minsta langolang. Ia, nuia fōi le suteitai ma le ia o le nei tū. Ia e mato wolo ilo nang le lei whawhitai mo le awanoa. Malo, sao noa i lau whionga le sui malu ano a maa numero tasi. Ia e maise foi o. Ia o lo tūlanga whaleanga nu o le tūmua lo filufi. Ia malo le tofa, malo foi le whetalai, whaata mao le tunu. Ia e maise lava o le toa maalia man file mu o le tatu mauta ma le tunu. Ia malo whawhitai. Faso foi man foa ia me se foi tau singa o tatu o mota mo tatu tunu ia fa tai mo le launga fa mafan fana ia fa lo telefone tatu mota ia me se foi finga malo tau finga foi o tatu poloketi matina onu ia malo mo le for sanga mal malama me le fa tai mo lo sao ia lo lava fo tatu tai me lo tatu tai me sta se sui ia leo mai tau atu leua. Fō mai le sā wa ana lofi numero tas. Tu le mai lo whionga le. Minsta lango. Tu la ile aba ma le whāloalo. Ili pai e mawalunga o le tātu moto. Ve ia le nei taimi e whatalofa tuai i na wa whionga whangwhitalai. Na wa whionga le soi palimia, man mamalu al kapineta. Ia mawalunga mi stala ngolang. Patalofa foi le suita itai le nai tu. Tupu matamali man mamalu o sufono. Patalofa foi pa ia mawalunga i sui mtanga venga taitasi mfai tatu fatasi nene yaso. Ia ele mfai foi no fanga loina fatalofa ya wale a fio le au malo. El masiofo a pe foi le sui o le fono suita ofia mal fartua. Ia mawalunga le afionga le famsinsili mal prestene mal mamalu famsnonga. Ia ai tainane foi o fata fai taulanga i fia i tono si tatu atunu. Ia o no manu a wā Samoa malon manuia. Ia e vei el nei taimi o te whatalofa i lo i tu malo o ana alofi numertas. Ia ia inga ia whapel mamalu le whale tolu ma whai Whatalofa foi au whaingalwenga si o mātou nu, o lo mātou i tu malo, ia malo nan sai. Au nei vaenga le tai au, nei vaenga le aso, e le umi se langona ma se manatu.
ona o le tala o le tupe o lo whaatatia nei, tala whaapopo, ia wasi lumana i manuia o Samoa mo atai au. O le anganga mawalunga e moli le anganga whaafitai la wa whionga le minsta o tupe, ona o le tala o to o le o nei vai taimi o te toi o le tausanga, moli ai le anganga o le whaafitai, i lau whaasoa ma lau petutu nai o mele lei, ia awa i le mtangalwenga ma le mtangalwenga, ia awa le atina ina o le tātou malo, mele mole tuai le anganga whaafitai tele, i lau a whionga le minsta o tupe. E mole foi le anganga whaafitai i lau a whionga le minsta o ngalwenga, ia le anganga mawalunga e peia le upe tu manua le tu longolongo, ia e whamanatu atu pea si o i tu malo, ia nai awala o loo fia whaleia, ia manisi o vaenga, e manatu maulunga i talo pea i lau a whionga le minsta o ngalwenga, ia po le ase taimi o se aso e whataunu ina ia fuafuanga, ia alofangia lo i tu malo, ia awala e fia whaleia ma le anganga whanoalo. E whaafitai foi i lau a whionga le minsta whatoanga, ia i mai taune nei aso o telefoi la fonga ma i le ngau o valele. E manatu maulunga talo atu i lau a whionga le minsta whatoanga, ia ape a whaisi tātou valele o le tātou minsta, le tātou mtanga le venga. Awa manatu maulunga, e whiawea i ai tau mawhai a waro, Australia ma New Zealand, na ia tau nuu atu, ia fofonga tau mawha o le tātou nuu alai whelesi. Ave nei tau mawhatai au tātou atu nuu, Australia ma New Zealand. Le ala leo te talo atu ma le anganga whaalo alo. Lau a whionga le minsta whatoanga, whais tātou valele. A ngau valele la wari ia, whais tātou valele. E mau ede si kwea, ia ma mau ai tupe a tātou, le tātou atu nuu. Moli le anganga whaafitai lau a whionga le minsta whalimai, ia ma alolan sai. Le ana ma aua le teimi o sola, iniso o sui ia e fefe e tala noa i lau a whionga le minsta, awa o te fia e tala noa i lau a whionga le minsta. Wa e pau ale le minsta e pa e tono le, o le tato mau te whono nei mele, moli atu le anganga whaafitai, ia ale talo, ia lo iai nisi o lo i tu malo, o lo mana o mia, ia wheelchair, ia awa o whaale tonu a ao lau whaafonga, ia e mana o mia le talo sanga i lau a whionga, ia pe mo maini wheelchair taungo fie, ia mo lo i tu malo, i lau a whionga le minsta, a e whaafitai, ia o le ai mai tau luna le ea, ma wale si whaasalau, ia le solonga le lei o lau mtanga le venga, ia e meise fo i lau a whionga le minsta, me le mole tuai le anganga o le whaafitai tele. Whaafitai lau a whionga le minsta o aonga, e manatu maolunga le au whaasolo le ufumu maua inisio o satelite, ma la tau o lo whaanga i o ia le wifi le tono o tatu wa aonga, ia leo mai tau i sio utu malo, ia utu msalo leo wa mata ona whaola i a wifi ia, ia le sosuani a wafo i alo ma whanau o lo utu malo, me le moli atu le anganga whaafitai, lau a whionga le minsta. Ia i le whaangalo ina foi minsta o whamsinonga i lau a whionga matamua, ia le anganga maulunga ia malo na unsai, malo foi le whatoatoa, malo foi le langa pale, au wale o le mautalea, ia o le tō ainga o tu mua mpule, au wā ia upu whai o le tātua atunu, ia o le mea lea, ia malo anu sai, le awa tino mai wha mwenga, ia au wā lo tātou mtanga le benga, mea lea whaafitai tele lawa, lo tele whaafitai le on sai. El manatu maulunga i le tele se tala nei tu malo nei o lo ta oto le lei whaavai o lo no, lo i tu malo a anu meritasi. E le nganga maulunga o lo tali pea a wā o whea i le tō wha, le whainga malo, ia a wā le miliona, ma tūlanga whapena, ia o lo lava ono sai pea lo i tu malo, le nganga maulunga, anafi sa iai le fontanga lo no ma tūlanga whapena, ia o lo a mai le lātou anganga, mo moli mai o lātou lau whaanga le whainga malo, ia mese le whionga le tamaitai palemia, ia o la ngona ia o lo i tu malo na o mai, ia leo te wha leo tuai ma le anganga whaalo alo. O lo moli mai foi a lātou lo whaanga, a wale whionga le minstau tupe, ia a wale wha tautaia, a wale au tū leo le tātou
atunu ia o le vaenga tautupe. O le mea lea ia e le tele stala na o e alofa atu i le vaenga le aso. Ia le whātua toa i lau sunga le whangawhitalai. E manatu maulunga ia anga lei mai le tua le aso. Mo pese tō whāpai e lau a whanga le whangawhitalai. Ia wār whātautai a le tātou maota. Ia anga lei le tua le tātou tina o le atunu lo si mai. Ia anga lei le tua whātasi mo la tau. Minsta lo sa ili malos ia ile ang leo le tua ia se tala le manuel motor ne yas se fua mai manuel ia malole sa noa e lo fionga le sui malu mai ana nu alo finu mo tasi ia po lo fiong fo mistala lango fam snonga ia le fo fa so mai mo le ngato le tumalo ia o nisi fo i a me tawa wal tatu tala fa popo tala tupe ia wa yel manatu no fo no le tatu tu latel tatu te malolo e fo manatu ia le fo ile tapena mai o nisi fo i finangalo o nisi su malu mo le aso taia ia wa fa o wino tatu ngaluenga mele ia mo le toile nganga fa time le fa malo i su malu sa no ne aso ia fa malo lava le tapena after foi pa ia o tatu palmene lo ton sai ia mese foi o le long sa ia foi o tam foi atu fon ftalai il fa ton folowino tatu ngaluenga fa malo lava le us fono ne aso ta si ia le aso tao le lo fo le tua to e fa o wai tatu to manga after sa mo lo tapoinga o tau mnuia fono lo palmene ne aso no lo talo ma lo tapoinga ma lo fa ftai after foi tapoinga fa ulungam tanga luenga fa la po tonto mo hotel tatu malo ia malo lon sai mo le langlongoina tau fianga al tatu palmene le ngalo foi faftai o nanga umo lo ngalu pe mo le tutuina al palmene i taimio tau manga ia fiai tanga luenga leo tanga luenga so tainga ala tu ep pulenga o tinemu wala tonga le IPC al company al cool line ia famnuia le tua tautua ma le nanga mo al palmene tato tere tolpo ta sangatu suis fono mo va fonti sa unia se talo fa igual tato fono tau le faiele talo fa u e talo sangatu la fionga le fono se voi pe maulu le mota io tato tu lai ole nga fa alo Wa tu lai la palmene o le fai longa o mai ala mantu ngā ruenga leli wa ye se fasanga tau mai pa fai fantasi la o fio mai mantu wa me o mantu fai ele ni yaso o le lei ma matango fie la o fa fonga mai fai le ma vi ingo la o fio awa mea ua lampe ai la mantu au nanga. Paua whātu muturi mai la mantu wa i tala pelo le paremene. Leli e mantu to ele o luma. Sei e fufulu ma wha ma ngalo mai mantu. Ele tonto pa i o na wan pelo Jesu te visu. Ole a ta ape u taitai. Leli e taitu loina. Ana o le awia. Fa foisia le malosi. Awa le whawawina. O mātou tiute ma whaiwa. Awa se aso whono o mua. Mātou mana tua le ie le nei tu la. Sa ilinga tonga fitinga tai o longa tunu tamai tai pāle mia. E meisi foi o fionga i min star kapeneta. Meisi le lo longa tunu. O ai o iai mawhatianga o le tino ma whainga tau le ola. Pai atu le nganga wha mawhanawhana. Pai maruina e lau fio lātou tinga. Mai e whawhawina lo lātou malolosi. Pei lama o le aeto. O wā le whawawina. O tiute ma whaiwa. Wa whapena na e ta tofi ai le whatawa. Mātou te tano ia. Whamnuia la o fio,
Panga le lei so mātou matunu. E le nganta o Samoa nei. Pāpea fōi Samoa lo tapu ai mai. Tā whai fia o le nei lana. Io la mātou te talo lea le li e la lava di swafo Jesu Keriso. Le limo lo mātou faula. Amen e ma amen. Alo, pāwhitai, tai mo tātou talo. Ia o te whasilatu a tolpo nei tau manga whono hawhai tula whono, te uliele tula iwa tors fulu il tai au a tai au. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Ka leilo me a faise le wa madiu mat ko inga wa leilo po fe ama se pupi se ma awa ke poli sa wa faila insure ase yo ka o ba iPhone fang faisa ulo fe me fe ya ulo na ke fanga venga ngar fam ma sa ka ma na faila insure ke tongi se ku mai ngar ku mai san mai ola ese kala ol nga sa faila insure ko inga ke ni sa nga ku o mga media ko pe pa e wi lisa ya o insure ko inga se yo la ka heo usu ai ol ofisa ma ave pepa madiu. O lau insiwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumana i manuia. E mole pui ngā tau tupe o lau soifua e tua iai le whanau e tina po te mao le ainga. Mai mawhai o na tauna no atu mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Ale mwhai lo sau ka koe ko wha makana. Tina, o ke polo le mwhai le lo se wala. E le si lo la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. Samoa's natural because these waters are not just special, they make everything better. As for me, this is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle.